cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Locura na Subway! Shete dia di locura, di 30 di augustus te cu 5 di september. Kies un di e 5 diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink. Pa unicamente djesun 50. Hende ke bira loko. Asina mes, lokura na Subway! Kies un di e 5 diferente subs, opshon di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT of un oven roasted chicken, plus un cookie i un 20 ounce fountain drink pa unicamente djesun 50 na Subway! Eat fresh! Lokura! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin. Ku nan bo bikinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa abo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta. ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT croissant busca u. Traha cu webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku nobenta i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Come soak up the taste of Aruba. We have the greatest food and wine. The finest restaurants at Restaurant Week with Aruba wine and dine. Restaurant Week Aruba, August 30th till September 6th. 11 restaurants, a three course dinner, just 49 or 59 florins. Aruba wine and dine. RestaurantWeekAruba.com. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Un dia pa move curpa of djis relax. Conseho pa mi salud lo ta ideal. Mi ke wak competencia di Hot Wheels. Mi kier hunga riba caya, mi kier core rollerblade, mi kier hunga futbol sin auto. Awel boso tur ban caya, ban caya. Djadomingo, dies di sèptèmber, for di tres or di atardi te ku shete or di anochi, Nort ta invitá bo Ban Kaya! Lo tin live DJ's, mini feria, kaya di salud, diferente deporte, show pa nos muchanan y diferente fundacion dunando informacion. Lo sera kaya for di patras di Frans Figaroa, Lora Skina te cu Imeldahof. CD Aruba, Bario Unico, Ibiza y Centro di Bario Nort ta invita bo pa nos prome Ban Kaya 2023. Un felis merdia pa henter e comunidad di Aruba, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta gradici Dios pa un otro dia, un djaranson, dia di tur curason y manera semper contento di tey awe cu boso y celebrando tambe awe di Boneiru no compay? Aha, awe dia di Boneiru. Duzi duzi ta yabou for djayer a kaba. E, segun mi, Edgar tambe. Ey, boso wak pa mi si Edgar a bai ku e outo nobo ku el a kumpra ku plak di pueblo na parlamento, wak si el a bai kuné Boneiru tambe bai kore. Bai trankil, Edgar, i tambe ku boso e bandanan pa e burikunan kore boso tras. Pasobra bo mes sa, e burikunan ta brabo e bandanan pa kore boso tras, anto despues bo sa e bosnan ta landa bin ruba na kareda. Pero laga nos kuminsá ku e notisiero, nos nos kier agradesí Dios p'e dia, pidi Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bai kome. Mi kier akordá bo ku Red Fish ta habrí awor aki ku bon piská, piská hent'é, mochi di jampou, filet di pargo, tambe nan tin kalkó krioyo, nan tin kabaron den garlic i hopi kos mas, krokèt di piská, tur ta wardá bo na Red Fish. Tambe, kordando bo ariba Aroneis Food Express ta keda den Lifen djesun sinkuenta for di dies ora i mei di mainta. Bo por bin buska bo kuminda pa djesun sinkuenta i asina ta sigui e tayon ta sigui krese i ta kosta algu mas. Bo ta haya aros, batata i tambe karni. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá i su sandwichnan den kombo i tambe normal. No solamente den combo, pero tambe bo por haya Wendy's tambe eh, su so. Si bo kier un galiña so, sin batata, sin refresco, nos ta fixe pa bo tambe. Drive-thru y restaurant ta habri. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular na Aruba. Nos ta warda bo na Kowloon cu su fried rice masha popular mes. Esey ta Kowloon Restaurant. Pasa bishita nan. Nan ta habri. Ya nan ta habrí i nan ta warda bo pa mas ku 45 aña kaba nan ta sirbiendo e pueblo. Nan tin un tremendo kuminda manera un binti trinta, un dos sero tres. Tur e kumindanan sabroso aki ta warda bo awor aki na Kowloon Restaurant ku su fried rice, su batata. Nan ta bende saté tambe komo appetizer, pali saté, wonton soup, Kowloon Soup, hopi gusta mes, pasa awor aki na Kowloon, 582 49 50 y bo cuminda tey. The Grand Fish Seafood Restaurant Djaranson awe bo ta bay come bo special, bo ta haya un sopi y despues bo ta haya bo chicken parmesan of filet a la meunière. Esey ta y e menu di seafood tambe ta completo, dos ochenta djesinco djesinco. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke kome un salada, un sop ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes, òf tambe un wrap ante ora e bai Subway, bai sabori'é. Bo ta kana stap pa stap bisa nan kiko bo ke den loke bo ta bai kome i nan ta prepar'é pa bo dushi asina aki na Subway. Café Marilí ta p'e kumindanan krioyo rubiano, lenga baka. Kabritu stobá, karni stobá, 583 1889. Marina Pirata ta habrí, sí sí, Marina Pirata ta habrí i ta warda riba bo seis or djatardi awe, seis or djatardi, pa bo mira e baha di solo i saboriá un bon kuminda aya na Marina Pirata. 585 71 50 t'e number di telefon. Aruba su loteria ta keda parti plaka p'e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka p'e pueblo, anto awe djaranson e loto di dia ta para na 66 mil florin i bo por gan'é ku dos florin so. Tambe awe bo por gana bo loto 5, premio ta 480 mil florin. Djabièrnè awo bo por gana e chèns pa bo gana 610 mil florin ku mini mega plus. I bo ta kla pa gana tambe di biaha e Instacash, no ta problema. Instacash, Instacash, bo ta kumpra na bo rebendedor i e mashin mes ta saka e ganador. Kòrda tambe riba bo Multi X, e ta kosta outomátikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky 3 òf 14 i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku 5 biaha ora bo numbernan sali. Marechi Printing na Gasperito, number di telefon 586-8989, ta kaminda ku bo por bai pa nan print shirt pa bo. Nan tin tur, pero tur size di shirt, tur kolor di shirt, kantidat ku abo kier i ta pone imprenta riba dje loke ku bo kier nan ta print pa bo. I nan ta borda tambe, hasi trabou di embroidery aya na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, Flatstone, Piedra Plat. Einan bo ta 7:30, bo ta bin dal un bon desayuno ku kofi, pero un kofi trahá ku amor i e nòmber di kofi yama Amor Perfekto. Un dushi lugá pa bo sinta kome òf topa ku hende riba un mainta asina aki den un desayuno òf si bo ke tene un reunion privá, tambe nan tin un sekshon privá pa bo tene bo reunionnan mientras ku nan ta sirbi bo den e área privá aki. Durante dia, manera bo mèrdia, bo por bin saboriá un bon lunch, sea un salada, algu friu òf tambe un kuminda kayente. Nan tine pa bo komo lunch aya na Eden Garden. Tambe na Eden Garden Coffee House, bo pasa durante dia bebe un te ingles masha sabroso mes i saboriá un pida bolo tambe. Hardcore Fitness Center ta kaminda ku abo por hasi ehersisio, gymnastiek, ah, ehersisio, bai gym, bai hum. Sí, bai hasi bo ehersisio, mashinnan di cardio, tambe mashinnan pa bench press, tur e kosnan aki nan tin pa bo i nan meta guia bo tambe. Mi tin ku bai e dianan aki buska dos ticketnan pa training, pasobra m'a primintí dos hende un koinan, mi tin ku bai busk'é as soon as possible. Sha Wheels and More ta kaminda ku abo por laga tint bo glas di outo. Sí, nan por tint preto preto òf medium òf tambe light. I nos ta tint glas di ofisina, nos ta kita tint bieu pone tint nobo, nos ta bende bo seat cover, stuurwiel cover, nos mes ta pone nan pa bo. Tambe na Sha Wheels and More, si bo ta interesá, bo por yama nan 737 39 39 i nos adultonan mayor ta haya èkstra deskuento. Bingo Aruba, hunga bingo na kas. Sí, 10 di sèptèmber, djadumingu awo, 5 or di atardi, e ta kuminsá. E ta e third anniversary special bingo. Sinku bola di suerte i kada bola di suerte ku sali den bo repi di ganadó ariba bo karchi bingo, ta paga 100 florin èkstra ariba bo premio. E premionan ta wega 1 pa wega 8, 1000 heldu den kada ganadó. Ke men, si bo gana wega 1, 1000 heldu. Si bo saka dos bola di e bola di suerte, bo ta haya 1200 heldu. Tambe, bo por haya wega number 9, ku un full card, 2500 florin. Wega number 10, 7500 florin. Ke men un total di kasi 20 mil heldu, total na premio so, nan tin pa bo, garantisá, pa djadumingu. Awo, wak pa bo ta den wega pa djadomingo awo ku Bingo Aruba selebrando su di tres aniversario den gran forma hunto ku e pueblo di Aruba ku ta sostene Bingo Aruba. Serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal. Kier acorda bo pa bo saborea bo cerbes Balashi of bo chel tapa blou. Sabroso! Pringles e potato chips cu tur hende ta come. E snack perfecto pa fiesta, pa ora bo tin gana di come un snack, ora bo ta core den auto, ora bo ta wak bo television. Pringles e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center ta caminda bo por cumpra bo suplemento, bo vitamina, bo proteina, tur esey nos tin pa bo na Gianni's Nutrition Center. Pasa cerca nos un rato. Tambe na Blauwe Steeg, na ta bai tin ambiente, sí, caminda cu bo ta bai tin den e parti aki, e e jazz session mañan, awe tin music bingo, sí, music bingo ta bai tin awe na Blauwe Steeg, pasa cerca nan, pasobra e ta bai tin tambe mañan djaweps ta bai tin e jazz session Groove Hunters di nuebe ora y mei te cu meianochi na aki pasa. Entrada ta gratis, wak pa bo tei aya na Blauwe Steeg akinan patras di Corte. Einan e ta situá. Cesar ta keda na Gloria. Bin kome dushi den momentunan aki na Cesar, aya na Gloria. Bin kome dushi, bin saboriá un bon kumida. Diesdos or Cesar ta habri ku e Caribbean pasta, e shrimp pasta, e grilled skirt steak, e chicken wings, e salada, e keshi. E keshi asá of e funchi asá ku keshi i hopi kuminda mas sabroso. Sinta den nos restaurant ku erko. Sinta den aire liber te ku dies or di anochi. Nos ta habrí pa abo kome dushi aya na Sizzle. I tambe Aruba Lucho Towing ta kla pa duna bo servisio di takelwagen, servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei nos ta hasi pa bo. Prevení malesanan di tripa. Hasi bo tèstnan di sushi un be pa aña, 583 14 15. Ta e number di telefon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino mas bishita na Aruba pa nos localnan y tambe turista. Aki na playa ta situa. Wega di mes y wega di jackpot ta on. De Olde Molen tambe ta completo. De Olde Molen, ambiente den siman te cu tres or di marduga y tambe tin cushina bon surti den weekend te cu cinco or seis or. Nos ta warda ariba bo. Food Fit y Birkenstock ta warda bo riba LG Smith Boulevard, 583 35 Djesun ta e number di telefon di Food Fit y Birkenstock. Akinan bo ta haya liñanan grandi di sapatonan confortabel pa bo pia. Tambe den Dòkter Henriquezstraat bo ta haya Backstage Salon. Caminda cu abo por pasa pa asina nan haci bo manicure, bo pedicure y tambe bo por haci facial, drecha bo cabey, hay un massage, dushi lugar pa bo bishita. La Moderna pa cus di pueblo di Aruba, nan tin paña pa henter famia, tanto pa hende homber y hende muhe, tur hende, muchanan tambe ta drenta y sali bon bisti cu pañanan di La Moderna. Pasa bishita nos un rato na La Moderna, nos ta situa den. Kaya grandi, kaminda chipi chipi tine. Yega serka nos, e sapatonan Florsheim, e kètsnan Florsheim, e kètsnan Reebok awor aki ta riba un preis di ganga. Bai buska bo Reebok aye na La Moderna. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba. Bin kumpra tur bo materialnan di konstrukshon, materialnan di palo, por ehèmpel, bo mester plywood, lata, Biga, yega serka nos na Sabaneta, na Kamakuri i Super Do It Center na Shaba, ku tin tambe un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Yega serka nos, nos ta warda riba bo. Un bintisinko, esei ta e number di adultonan mayor. Si bo ta un hende grandi, bo ke hasi un yamada pa bo kombersá ku un hende, un bintisinko t'ei pa bo. Bo ke sa unda tin aktividat pa abo ku ta un adulto mayor, yama un bintisinko, nan ta bisa bo e number pa nos adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda ariba Wativos Boulevard, eh, perdon, E ta keda na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Banda di Top Car, einan ta kaminda bo ta haya Wing Tun Home Center. Nan ta habrí ku tur kos ku bo mester pa bo kas i pa bo bar i restaurant. Nos ta papia kinan di glas, nos ta papia kinan di weyanan, tur tipo di weya pa traha tur tipo di kuminda, ruman. Bo ta haya kuchu pa bo hasi tur tipo, kòrta fruta, kòrta karni, kòrta piská, kòrta galiña, kada kuchu ku su kos. Bo ta haya bo spilnan nèchi tambe pa asina bo saka bo selfie mainta i pa bo wak kon bon bo keda pa bo pone ariba kon yama e koi trobe bo status di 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 app di di whatsapp ke men pa bo sa kuantu tin. Tambe bo por bai na e parti di muebles kompleto bunita sèt di sala sèt di komedó i tambe nan por arma un kushina kompleto kashinan di kushina nos por traha un bar pa bo di quartzstone di di marmer di granit bin seka nos laga nos yuda bo aya na Wing Tung Home Center nos ta completa bo cas cu ta bashi paden yega seka nos nos ta ey pa bo anto Cool Squad ta keda na San Nicolas abo ke cumpra airco awel shon bay Cool Squad bay busca bo airco nobo na San Nicolas bo ta biba pariba di brug no ta problema nos ta bin deliver e cos pa bo manera mester ta 583 6367 Ta e number di telefon. Tambe no lubida riba candle oil, candle oil, boter corá tapa preto, boter corá tapa preto, esey ta candle oil, e miho azeta rond mundo, den tur supermercado bo ta haye aki na Aruba, pa bo transmission di auto, pa bo motornan diesel, Motornan gasolin, tur esei tin pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan gordo gordo y bon paga. Esei ta Bequil. Ecotec tin bo baki sushi pa bo. Bo bakinan di sushi pa bo cas y pa bo negoshi. Haci uso di e servicio di Ecotec cu ta hopi gusta na Aruba. Taco Bell ta completo aya na Santa Cruz cu su drive thru, patras di Corte na Kinikini Building cu su restaurant y tambe riba Sasaki cu su restaurant y tambe su drive thru. Esey ta Taco Bell ta warda bo cu su quesadilla, su soft taco, su hard taco, tambe su burrito. Yega cerca nos, nos ta warda ariba bo. All to car t'ei pa bo ku bo outonan ku bo ke kumpra di koriente, outonan ku ta usa gasolin, outonan ku bo mester gasta mas, kambia zeta etc. Esei ta e outonan di all to car, outo di koriente, mobilidat eléktriko ta nos ta dominá merkado aki na Aruba. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo ku bo piská fresko yega seka nos awor aki. Yega, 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 yega un rato aya. Na kampion te ku tres or, tres or i mei, nan ta habrí ku e pargo pa bo, e mochi di piská kòrá sabroso. Manera bo ta mir'é aki, asina bo ta hañ'é den su sako, ku un pida kabes pa sòpi tambe, pasobra e awi playa bo tin ku trah'é tambe. Tambe na kampion bo ta haña e checheibi, sakonan di chicheibi sabroso. Bo ta haña e sakonan di e piská, e rondo kòrá. E rondo kòrá ta warda bo. Bo ta haya tambe e wowi boyo, mochi bunita di wowi boyo. Na kampion bo ta haya tambe e dorau, e mahi mahi. Bin buska di bo awe. Bin buska di bo awe pasobra abo di bo kome e piská fresku i na kampion bo ta hay'é. E siboyo pika temperá tambe t'ei. Siboyo pika temperá, sabroso den su bòter, prepará na kampion mes. E pan dushi ke drigidek. Bo ta haya tambe banana pa bo hasa, sabroso pa bo saboreá ke piská. Mainta den pan bin stoma bashí, pasobra e pastechi sabroso, e kroket, e hamburger ku e hamanek ta warda bo. I di mes e malta refresco ku e jus tambe ta e bon friu pa bo. Yega nan ta warda bo. Hermano, tira un bista pa mi p'e koba. No. Anto esei ta na kampion, pasa buska di bo, nan ta warda bo pa bo piská. Paskel, felis perdia, bo kon kos tan, bo bin kamisa larga, bo riba, bo ta bisti manera a la taf, bo ta kòrda taf? Taf, si. Esei ta Tijdelijk arbeids, e kon e verkorting, verschaffing. Ta hende ku ta bai trabou, tempu ku ta bai traha trabou, pega soño trabou. Mi Betiu Cruz, traha un manera pa duna tur e trabou, taf. Speed, awe nos ta habri nos noticiero yamando tur Boneriano pabien. Awe ta dia. E triste, e triste, pasobra tin un Boneriano el a kore bai tambe. Awe ta dia di Boneiru y Theodor de Jong nada, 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 nada su. Taxi kuater, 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 nada, nada, nada. Buchi kunuku, yen papiamento, Yen blof. bromamentu. Awe ta ku kabrito, ku kiko, ku kiko, ku Nada. torno, ku bolbe, nada. A kere sin kome, sin desayuná. Un saludo cordial na henter e comunidad Boneriano, na mi amigo ruman Elvis Chingashu, ayanan na Boneiru. Elvis, feliz dia awe na diputado Hennyson Thielman, na mi amigo ruman Dòkter Alex Schwengel, awor ke bai versterk Boneiru, no ke menos y poco Rubiano tambe nan, Joaquin Theodora, tur nos amigonan di Boneiru y nan, un saludo cordial. Anto hopi pabien awe ta dia di nan himno, nan bandera, nan dia nacional. Ariba un dia manera awe hopi aña pasa, na aña dieskuater noventa i nuebe, Alonso de Ojeda i Americo Vespucci a pasa Boneiru i a descubri meskos nan a pasa Aruba, Kòrsou, tur. Alblief? Mi no ta ei ruman. Kaya ta papia, mi ta disi ripití. Mi ta disi ripití. I mi ke sa ku Maritza tin un boneriano tambe, pasobra el a hasi su kabei. El a pinta si kabei. Harold, wak bo kaya, ruman. No, el a di ku mi, el a pinta si kon aki pasobra e ta bai wak un hues. Si, e tin korte mañan, pero toevallig awe dia di Boneiru e ta mas extra bunita. Ke men awe ta bai wapa, Harold, wak kaya, wak kaya. Pero, ruman, un abi un saludo directamente for di Kralendijk, Boneiru. Speed, bon falta un hende na Aruba. Amo brother. Bon falta hende na Aruba. Elvis, e minister di mas dushi di Aruba ta seca bo na Boneiru. Ta fia nos ta fia be Elvis. Pena la bida. Un bia be echa nos un baina caba bay cu nos galiña Arubiano. Sí. E ta bay pasa dos bia. Ke men nos ta Y e ta adverti bo. soltera ke men wak caya. Elvis bo ta bo ta na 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 bon papiamento na nort nan ta bisa bo ta gewaarschuwd. Ke men no bai tira piropo bai basilá paso ta di nos e ta, ta meskos serbes balashi, di nos e ta, mi ta fia nos a fi'é paso e bèrdat ta en ta pèrdè un biahamento, en ta pèrdè un bebemento, en ta pèrdè un komemento. E tende kua pais ta selebrá el a bula den aeroplano p'e bai p'e bai gosa wapa tene ki boso a wanta e kushina pasobra esaki si ta kibr'é. Esaki si ta E ta ki Rubiano ta kibra bar. Kibra bar pero esaki ta kibra e kushina. Kibra e kushina. Pero ban skuch'é pasobra bo mesa ta nos amor e ta. Voorzitter tambe bai. Tambe bai si pero e voorzitter tanto bal botei bo lag'i tei tanto bal botei pero nos minister dushi dushi a nos ta Folge tur caminda ke bay rond mundo, el a bisa nos y nos ta confirma, nos tin un amor especial. amor special p'e. El a bisa, el a bisa publicamente, nos manda un saludo cu Alá, Alá bruin bruin ke ta, el a bloos, mi sa con, pero un combinacion di bruin cu cora, el a bloos y nan na na Brasil, pero ta asina ta. Nos tin un amor special, pero minister, nada personal, nos ta con tene bo skerpi. Pasobra ta bo ta e ministro ku supuestamente mester kuida nos sentimentu, bo ta ministro di finansa, anto yori nos tin ku wak bo di serka pasobra ta bo tin e plaka. Awor bo bai wapa ku e por ta Silvania bai saka bo tambe bandanan bo bos dos por tene man un rato anto. Por ta bo por haña poko energia di Dal poko Silvania pa. yanga riba kaya di Rincon. Pero laga nos kuch'é, laga nos kuch'é kiam. Saludo pa Boneiru! Nos por a separá riba papel, pero den kurason i den mente mi ta kere nos ta mas uní ku nunka. Semper mi ta bisa te mesun solo ta kima nos, te mesun biento ta waya nos, nos amor pa otro semper mester keda duradero meskos ku e baranka di e islanan ku nos ta. Pues p'esei semper riba papel e ta asina, pero na kurason i esei na fin di dia ta lokual ta bal, semper nos ta keda rumannan. Minister danki, anto sigur sigui disfruta di e dia di Boneiru. Masha masha danki, feliz dia di Boneiru pa tur hende, stima Boneiru hopi, Aruba ta stima Boneiru. Ah nos nos ta stima Boneiru, nos ta stima e minister Dushi Dushi tambe, ke aparte ku nos stima Boneiru, nos tin un amor special pa minister Dushi Dushi, nos digno representante awe na Boneiru pa celebra Nan dia nashonal. Anto bo sa spi tin mas motibu pa nos ta kontento awe paso awe un Why? boneriano pero ku ta biba na Aruba, ta biba na San Nicolas i ta entretené rubianonan, ta un artista ku ta produsí i e ta e ta e ta super bon. E tin un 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 don pa skibi kantika, areglá kantika, skibi kantika, pone ambiente. Ta trata aki di Dwight Leoneta. Dwight Leoneta ta di e banda Buleria, Rincon Boys, etcetera. Awe el a haña un reconocimiento special, nan a yam'é Ciudadano di Honor einan na Boneiru. E ta di procedente di e ta Rincon Boys, e ta yuda Buleria, etcetera. Pero e awe el a haña un reconocimiento special, Ciudadano di Honor, y tambe Semio Jacobs tambe a ricibi e reconocimiento special aki. Nos a felicita tur y nan bo ta mira e union manera minister a bisa. Ariba papel por ta nos a separa, bosan ta bes, anos in status aparte. Dia bosnan a bai den bes, hopi hende di Aruba, Kòrsou a hari bosnan, ah, e Bonerianonan aki a bai bira gemeente, tembe nan hasi joke, ora, ora, ora ku tin sneu kai na Hulanda ta kai na Boneiru, tur a hari bo. Ata nan bon por ai. Wak bosnan bon para, boso minimum loon ta 400 helo mas haltu ku esun di Aruba, Kòrsou no papia mes, boso penshon ta mihó ku di Aruba, Kòrsou no papia mes, Ke men einan na Boneiru, gobièrnu ta yuda bosnan ku un toeslag pa paga koriente, na Aruba no. Kinan nan ta jack e prijs, ke men e diferensianan ta grandi i tur loke ku e tempu i bosnan, boso politikonan a mira komo vishon ku kon Boneiru lo ta mihó pará bou di Hulanda en bes di bou Antia. Awe nan tur ta haña rason pasobra mira kon Boneiru a progresá. Awoki Boneiru ta kresiendo, ta un di e islanan mas den desaroyo. Ku mi ta bisa bo tiki tiki na Aruba tin mas hende ku kuminsá tira bista i a banda mira si kalke dia nos tambe lo evaluá pa tin un relashon diferente ku Hulanda òf un relashon mas estrecho kaminda ku por lo menos tin plaka i e politikonan no ta hòrt'é. Awor na Boneiru nan no ta santo, na Hulanda nan no ta santo no. E nan tambe sa tin baina ku politiko, pero aki banda nos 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 tin monopolio pa nan ta kua ku bo pone nan, nan a bai kuné. Ke men ta bai bin un kambio. Awor ki awe den dia papiando di esei tabatin un nos a pone un enkuesta riba 24 ora dot com, den kua ku nos a hasi un par di aña pasá kaba no. Nos ta bolbe ripitié. Kiko e pueblo ta pensa di e laft ke raft y kico pueblo di Aruba ta prefera. E politico di avp cu mep cu raiz no ke raft. Nan ke keda mane ke ta. E Marisol Lopez Tromp y Miguel Mansur ta bisa nos ke un relacion cu Hulanda, nos ke e raft. Pasobra ori nos interes di debe ta baha drasticamente y ta bay tin un miho supervision financiero pasobra e supervision cu tin awoki en ta bay. En ta bay. Kon e ta bai? Bo ta mira direktornan di kompania ta kore outo di 150 mil, presidente di parlamento sa kon outo ayer di 100 mil euro, ministro di finansa kore outo di 150 mil florin. No tin supervishon. Nan ta logra. Nan ta abusá. Nan ta abusá tòg. Pasobra no tin hende pa para nan. Ke men, de fakto, kisas ta bon pa nos bai bèk na e sistema kaminda ku Godfather is watching you. Pasobra nos a demostrá ku nos mes un por. Ora bo duna nos mes e pen. Ayo coroto. Bai nos ta bai. Loke N por awe, si N tin mañan, ke nos ta gasta tuko awe. Anto ori esei ta un cambio ku hendenan ta papiando di dje, pero bo por expresa bo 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 voto den encuesta aki. E ta anonimo, niun hende ta mira ken a vota, pero en todo caso na final e politiconan mañan ku Dios kere den parlamento Pa nan tin un señal, no? Pa nan tin un señal kiko pueblo kier. Si pueblo bisa, bisa kiko? Nos ke keda manera ku nos ta aki, laft. Ku kaminda Parlamento di Aruba ta supervisá òf ta enkargá ku e supervishon finansiero di Ministro di Finansa di Aruba ta oké. Ban ekspresá esei, bisa boso kiko nos ta lag'é den man di Aruba mes. Pero si bo ta sinti ku na Aruba e polítikonan no ta kapas pa hasié bon i bo ta preferá di tin un otro relashon ku Hulanda, laga Hulanda supervisá solamente maneho finansiero di gobièrnu. No laga nan gaña bo ku Hulanda ta kolonisá nos, pasobra ta bèrdat, pasobra nan por tampoko nan no kier. Solamente e maneho finansiero i a kambio nan ta bai yuda nos haña finansiamentu na nan interes pasobra nan ta wan bon pagadó. Anos ta mala paga na Aruba. Nos tin mal nòmber internashonalmente. Nan ta wan bon pagadó òf Jan goed betaler. Anto ori nan ta haña interes mas abou. Anto ori nan ta pone nan interes Pa nos, basta ku nan tin por supervisá nos maneho pa sigurá ku nos tin plaka pa paga nan bèk. Pasobra si no nos ta bin end up ni loke nos ta awor, nos tin plaka pa paga, nos ta fia un biyon, anto awor nos ke kwijtschelding. Ke men un palabra ku a bira masha masha konosí, mi ta loko asina aki den un paranda asina mi bisa speed fia mi sin shelu, anto ora ku e bisa mi e dia yega di paga mi ta bisa amigo duna un kwijtschelding no. Kwijtschelding, gobièrnu siña nos e palabra. Lubidá i likidá e debe bai. Asina aki, pap, ayo sin Michel e ta traha asina, ni den bida ni den gobernashon. Ke men asina e situashon ta, nos a bai keda sigui e partinan aki di serka. Tene, si bo ta riba kaya, bo ta wak taxi kuater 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 bafi kaminda laga e hòmber stuur, laga e hòmber yega paso. Felisité! Laga e hòmber yega paso e hòmber ta biniendo ku kopa nos i no tin fin di yega. El a primintí nos. Djesdos or i merdia e ta kinan ku kabrito stobá. Awor mi ta kere ta koriendo San Nicolas buskando e kabrito pa E ta buskando un kabrito ainda te pe soyé. No buska e kabrito di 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 Welleman, Tali Welleman ku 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 Gregory Pash nan aki di Butuco pasobra nan tin nan ta pone shotgun riba bo. Nan ta bringa ku bo ruman. Nan ta basha ba riba bo. I no bai kamai tampoko pasobra nan Anselmo Pontilius tin e monopolio di kabritonan. E kabrito ta Canaron los. El a bisa nos, E cabrito cu pasa den su cura di cas, Ta di dje. ta di dje. I e ta invita nos pa i come. Bia pasa nos a bai. Bia pasa nos a come, ora nos a caba di come completo, el a bisa nos e cabrito horta. Keme nos tur a bira medeplichtige despues di e comemento. Pero ya, e ora di comi ta comi, ruman. Bo a haci nada mas. E cabrito bai stoma caba. Pero e kemen, e cabrito cu pasa den su cura, ta di dje. E tin un punto, no? I kico ta Yorki? York ku funchi wei. Ose puntra Elsa, hende bieu di puntra ruman. Sa di komi. York tin kos e komi na ta na ta dereba u tera no kos ini. Elsa Westerburg ta pia stinky. Pero pinta di bira. No ta Westerburg shen aña kaba ruman. Ai dispensa. Ha, bo ta puta bo ta bai. Kompanasje do. Elsa di kompanasje. Elsa Krozendijk ta yu di señora Ana. Bo ta wak bon konosé, ami konosé. Mi konosé tata, ta Victor? No. Victor ta tata di Jesse. Pesey Sharin Luides, bo bay censo na kita bo. Abo ta sa bitu hende. Sai te ko, abo sa bitu hende. Sharin Luides lo kita bo fe trabou na censo, bo so bo mensen kennis na werki. Ami sa ke kai sera, abo sa bitu hende. Ami Vic, Victor ta tata di Jesse, Ana Krozendijk mama, Si si, Victor Luides. Mama di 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 di. Kore taxi un tri. E ta poeta tambe. Ta skibi poesia. Den feliz memoria. Sigur no, sigur tem. No, ta bida. Victor ta bida. Victor, saludo pa bo. Ana si no tem mas. Victor luister. A nos ta bay come na Ana. En ta taxi mas? Merdia. Ah, ta paviljoen. Saludo pa paviljoen. Nos hende nan. Victor, saludo pa bo. Ta bimi shalira tempo ya. Ta brother mi tata bota no. Mi tata me muri bay, man aba keda. Mi tata muri 40 aña caba. No, mi toca sina bion vida no. 30 aña ni. 30, 30. Bacorda. 30 aña. Bacorda cu bacabi ki un me. Mi tata haci aña dia 24 di augustus que me pasa. Ok. Pero si ta na bida el haci aña, mi tin fiesta. Ese dia e bot di Mateus cu Acacio. Ken 24 di augustus tin bebemento di romper den cielo. Den cielo. Segun e cu su brother Cristo, Cristo dal, ah mi oma tambe ta te ariba que nan tur a bebe. Nan tur a bebe rom portugues. Portugues, no rom portugues no, nan ta bebe otro cosa. Pero laga nos bai continua. Shona, nos tin bon noticia pa bo. Con por laga? Wak e bordje dje yera. Wak kico a pasa we. P'esei nos t'ei. Nos t'ei pa informa p'e departamentonan tambe haya sa. I ora cu nan haya sa, nan ta bai haci e trabou di dje. P'esei nos ta gradici nan awe. Ai, cu. cu ta mesora basora. Nan, boso no ta tur cos nan sa. Pero ora cu nos pas'é den enfoke, e noticia ta yega. Pasobra nan ta pendiente i e noticia ta yega. Zo mi diki mapa mi. Zo mi pasobra mi tin dos lugar. Pasobra mi tin un problema. Mi problema ta ku e guy ta gebuk i nan ta preparando e kopa pone borchi anto e otro guy su tras ta mane mi sa kiko ta wak anto ta smile. Anto esei tin mi diki fastioso. Mi no sa precies kiko ta loke el a wak ku a pone ku E e ta ta wak e smile. borchi, Speed, e borchi. Ah, e borchi ta wak. Su brother. Su colega ta gebuk su dilanti ta trahando riba e buraco pe borchi. Ora cu a hizo su cara e ta el a bruha si ta borchi verboden of al di preferencia of stop verbod e sa cua ma el a perde el a perde conteo el a mira full e Of el a hay un holo cu pone smile pero con tal cu e trabao wor haci. Trabou ora si. Hermanonan, hopi danki pa e trabou, e reaccion tan rapido cu Danki na bosnan. DOE. Nos a spera cu e departamento di RWZI tambe por traha No, no, mes lihé. Ma pasa weta seco. Sí? Prome, mi sa si ta hende ke defende DOE, pero nan app di tren pan prome cu shetor, nan di cu mi speed, lugar ta seco seco. Un amiga di mi. Ah, wel. E ora mi di, laga mi me pasa ora mi sali fi cas. Ma sali fi cas, bani shetor nei, bin ariba, pasobra mi sa respondi pa bo. Mi ta bira bo bodo tambe. Anto e ora, no, mi ta traha pa mainta, pa mi. Dico sali fi casa, respondi p'e, pero anyhow. Mi sa bo nada, Ruben. Lagabo, te lagabo. Di Boneiru, eh, nos ta bringa di di Boneiru, pasobra nos tin hamber i e kuminda no tin fin di yega. Si bo ta kore, bo ta wak den, den bo spil. Taxi kuater, kuater, Un kuater. ven bruin, taxi kuater, kuater, kuater. Luis bafa e kaminda, laga e homber kore, pasobra e ta, e ta kore Esaki- keiru rond Aruba ku nos kuminda. Esaki ta vergunning special ku el a haña. Esaki ta un number special ku Otmar a dun'é tempu ayá. Tempu ku Otmar tabata minister di transporte. El a duna mi amigu Buchi Kunuku un rijvergunning, rijvergunning no, kon e? Taxivergunning, kuater, kuater, kuater. Ta men bon ta skap'é, bo sa ku te. Ha? Asina ta bai. Segun mi esaki ta. No, nos ta haya kabritu stobá nos ta wardando. Esaki ta, esaki ta bo ruman toch? Tito. Tito de Cuba ta ruman di Elsa. Mi ke mete ta. Anto el a manda bisa ku e karni ku bo punta Yorki e ta karni salá. Aki na Aruba nan ta yam'é salon. Ata ol Francisco ta puna bo koi. Ta ke kome karni. Eso si, esei un polis. E polis. Ah, si, si. Eso pa si. Ke men esei te ruman ku pa bo tin un bista mas o menos kon ta konta di otro. Hendenan ta pendiente. Tata di e yu di Ana Kruisendijk tabata Angel Kruisendijk ku a yega di pèrdè ku boto te awe nunka nan No, no, E ta wak pa RCA, no? E su omo. Ya, Ruban, su omo. Su omo. Ya. Ni tu hende konosé e famia Kruisendijk. Pero en todo kaso, aki rato nos a papia ku Elsa. E Awe un rato pasá, dia habri Glembert ku dos problema. Minister Glembert Cruz, nos amigo no, dos problema. E promé problema ta ku ayer anochi Speed nan a yama un reunion di mep na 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 Paradera, pa henter Paradera peda plat por bin pa mustra sosten na gobièrnu. Nan ta kampañando. Pa motibu ku abo no a bai lugar ta bashí. Bo mester a bai. Ma bisa bo bai pa bo sostené mep. Anto Luis Luna mester a saka potret chikí chikí chikito pasobra no por a koi wide shot pasobra stul stul tabata habrí. Ni e koordinadornan di Cocolishi no a bai pa yena stul. Dame check un kos, mi ta wardando un kos tambe di un otro un otro un otro reunion ku ta tin. Eori, nos amigo Glenbrook a tira speech, bo a tira un speech pe ku Evelyn, ku Andy, ku nan ku nan meno. El a wak si ku Evelyn ta tei si? Evelyn ta tei si, ta tei. Pero el a menshoné? Esun ku ta lubidá di menshoná Evelyn ta Errol de Vrij. E ta kampion pa lubidá. E minister presidensia ta su dilanti el lubidá di menshoné pa kual el a haña un lastrá ta. Pero e ora Glenn lanta ku un mal beis pasobra ayera e ko no a yena. Pero mi amigo na aña binti 23 tur kos ta merkadeo. Bo no por pone hende move sin hasi merkadeo. Na bo kas mes, bo bisa bo yu, tende, awe nos a bishita abuela, bo tin pa merkad'é, paso hende di naturalesa no ta move mama n'e tempo ayá, bo mama, bo tata bisa aki, awo, i bo ta para den houding. Pero paske nan ta pone riba nan Facebook di mep. Aha, pero e ta bashí, e ta bashí, ta bashí. E pueblo ta rabiá, Gemi. Man, pero nos a taha bo, ruman. Nos a bisa bo, no organisá evento ainda. Pasobra e situashon di mep ta pem, pem, pem. Anteor el a lanta rabiá. Pero el a bira mas rabiá, ruman. Bo ta kere awor ei trahadornan di Dimas ku Dao a sali? Sí. Akshon na Dimas ku Dao atrobe. Awor i mi di informashon pa boso, dos pa kuater. Aerocargo, duana tambe ta sali trobe. Hesus se, pero gobierno, bo sa mira manera Nelo di ber, problema pa riba, problema pa Problema bou. bou, mi ta bai kas. El a rabia te mi bai kas, pero e e e tin un situacion fastioso I y. Nel, laga mi bisa bo un kos, bo tin un hende ta hasa y e dianan aki e ta bin rebenta e lugar aki pa bin contesta bo dos kos. Ta kua? Mike manda rabia, hopi rabia, poko dia poko. Ta kon e hendenan ku tin un gai ku ta den un dje un dje shownan ku ta saka huma for na nishi? Ta kon e e e kon e hòmber ku a plata ei? Herman Monster? Aha, awel ta mane Herman Monster, Monster. Anos anos ki tin konosé Lily Monster, Elisette. Herman Monster ta esun ku e kabé plat, kabé plat plat Awel bo tin Mike manda kana rabiá di nan aki huma ta sali for su nanishi brother hopi anto e ta e ta tuma sigaria pa bo tin un bista kon rabiá e ta pasobra bo ta bon skibi disparate. Segun Mike no? Si segun Mike bo ta skibi disparate y Mike ta hopi rabiá. Bai bis'é ku segun bo pasobra ta rabia ku bo ori ta bo tokayo. Ta mi tokayo ta. Yama bo mi yu. E ta e ta hopi rabiá. Y e ta e ta e ta loco pa secuestra e noticiero aki. Nos a bisa wanta un rato, tranquilo. Calma un tiki. Pero. Pero e ora di Glenbert, sa ki ta e situacion. Pa bo sa, bo se trahador no a bisa bo. E ba nombra un komishon di schimmel na Dao ku Dimas. E komishon ta konsistí di dòkter Wilmer Salazar di DVG. Tambe Myron Genser, segun mi ta kantante, ta traha na S. Genser, e ta traha na SVB. E dòkter, segun mi ta kanta tambe, no? Tin un di nan ta artista, tin un di nan un di Jazz Plaki Style, ta kanta tambe. No, tur segun mi ta na style, esaki ta e grupo di Betico segun. Ta bisa bo suficiente gaba. Si bo ta canta den grupo di Betico, bo mester ta mep. So, obviamente, si bo ta Eman, bo por canta den grupo di Betico. Pero di No, Myron... Richard Eman bo canta. E ta e unico Eman cu a bay robes. Myron Genser di SVB ta den e comision. Anto, señor Anko Koopmans, bo ta corda e ta director di DTI, Escuela di Selimar. Aha, aha, e ta un experto, si. E ta un experto, ta un ingeniero, e tambe ta den e comision. Pero, Komishon di Schimmel no pa wak si e lugá di Dimas i den Parenbaistraat si tin schimmel ku e trahadornan ta bira malu torna ku bolbe. Pero tres luna e trahadornan ta wardando riba e rapòrt. Pero Dòkter Salazar, por fabor, kuantu tempu mas bo mester? Laga nos sa. Tres luna nan ta warda. Un tin dengue, un tin chikungunya. Ta ku kiko Dòkter Salazar ta bezig kuné anto? Pasobra. Ta pakiko bo por keda kla? Tin hende ta bira mal di den, dòkter. Mi ke men dòkter, e dal un monster no, dal un monster pa bo haña poko energia, un energy drink. Esei spita dal, ke yud'é. Anto dal un energy drink pa bo por haña poko spit. Bo ta komprendé, dòkter? E dòkter Genser na SVB, mi ke men dal un monster pa bo move bo yangadó. Na na tech bo ta haña un energy drink ku yama speed. E yama speed. Pa colmo. Bai cumpr'é. Paso nan ta rabia. Anto, anto Minister Cruz, e trahador ta puntra, ta ki tipo di maneho bo tin na dao? Tur dos ta dokter nan bisa mi. Si, ta full famia dokter. Con por ta posibel cu Franklin Kock ta baha cu pensioen? Increibel. Anto bo ta dun'é un contract Pero wara, wara. p'e bin den management team bek. Prome ke esei, Paskel. Kebe awor e ta cobra pensioen I su kompania ta kobra apart. Mi ke men Glembert, por No, pero bia pasa m'a bis'é kaba, m'a bis'é Glembert. Bo ta hinka bo mes Bia den pasa e hòmber di problema. un siman pa bai ku penshun, bo sa hib'é no i reunion di Ailo. Na unda trobe nan a bai leu? Nan a bai Suit. Suisa, Suisa. Diablo Nan a bai kome chukulati. Nan a bai, ora bo ta hiba un hoofd van dienst, ta pasobra e ta bin bèk pa pone konan move. Awor e ta, e ta un snoepreisje. Ultimo siman di trabou. Despedida, afscheidbeleid. El a haya un snoepreisje, bin bek y el a bay cu e bin trabou mas. No, awor el a bin cu. Awor el a haya un contract. Awor el a bin cu mas placa. El a keda, el a keda dos aña awo na cas, el a haya un snoepreisje, el a bin bek, awor ta bon, awor el a haya un contract. Awor ta cobra dos salario, awor el a bira bon. Ende dico, ah, oma, asina tur malesa ta pasa, ami mes lo bira bon. Pero mi tin un mal noticia pa e trahadornan di Dimas cu Dao. Ey, boso rabia cu mi. Anos ta bisa berdad. Nos amigunan di Cuerpo Policial a manda bisa bosnan hopi forsa. Hopi forsa y hopi exito. No, no, nada malo. Djis pa boso sa, na Wari Polis Oranjestad na Wilhelminastraat, e polisnan no tin tres luna ta wardando riba e raport. No, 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 no. Nan no tin un aña tampoco. Nan tin dies aña ta wardando riba e raport di Schimmel. Ke men awor ku tres luna boso bai den akshon kaba. Ke men eigenlijk for di Wari Polis Oranjestad nan a manda bisa pasenshi. E no falta hopi. Nuebe aña y nuebe luna mas. E ora bo tin dies aña bo por ta. Si pero hay ainda. Dies aña na warda. Te ku nan bai gebouw nobo ainda FCC a pega ki lugar ei. Un tin fin di huur ei pasobra ta ken ta bai hinka nan kurpa den e sentro di schema lei. Pero esei ta pa e parti aki. Pero mi sa si bo tin un kok kaba Benny paso nan tabata rabia topa tabata rabia. Ta awor ei. Awor e ku ta awor e merdia na momento ku ta awor ki Na manda bisa bo Myron no ta kanta ta Miguel Genser Si Miguel Genser bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta koba manda un koro bes pero tur dos tur dos ta dokter si. Si ta dokter por ta e Myron no ta kanta pero ta toka kitara kuarta kiko ta den grupo betico afe ta sigui ku ta kita patras alegria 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 oh un hende tin ku grita despues di un ranchera bo por ta bo ta kantante pero por ta bo ta patras bo ta hahahaha tambe ta parti di ranchera. Awo bo ta waarnemen di Ziggy pa hiba instrumenten ke kone den Van Hill Bo ta aki keda ke aya. waya, pues a pega microfoon, kiko ta? Men sina ku ta bai. E anto nan ta bisa kinan awo kinan ke men anyway, ban wak. E nos ta pendiente pa nos skucha di Topa. Topa ta e sindikato ku ta representá trahadornan ku ta traha tantu na dao, dao ta Directie Arbeid en Onderzoek, ku ta Departamento di Labor. Alonso bai? Awe? Mi no sa ken a bai no. Anto na e otro banda bo tin Dimas. Dimas ta departamento ku ta maneha permisologia pa e estadia i tambe e ora bo haña permiso di dao, Dimas ta na bo e verblijf i werkvergunning kompleto. I tur dos tin problema? Ta meun gebou. Mi sa, pero Sí, un ta- tur dos tin schema aparentemente. Eso sí. Ke men, ah, pero awor Katy in tei, o sea, tempo nan lo tira culpa riba pober Katy. By the way, Katy a 52 aña weer. Ah, feliciteer, no? Sí, no, ta mi Katy! prima. No, no, hello, esei no mester. No, no, mester. sunchi No, pero. no, no mester, no mester. Su casá sunchi caba, no mester manda sunchi. No, Spare, pero spare. un cos, un sunchi di energia, No, di, no di, te gusta, di, casá ta pa bien. Casá ta tóxico, cuidado. Kai norte ta, Ruiz di norte. Tu dime pasa pa na cas pa mi, en mi cas. Sí, ta hende norte. Hende norte na gusta na tira sunchi pa nan señora. No, pero Katy, ami ta bo primo. Mua! Mi sigo mandé. Spita portugues, don't worry. Un pabien na Katy Ruiz Pascal awe ta cumpli un aña mas di bida. Mi ta tin gana di bisa bo cu Glamour tambe manda bo sunchi, pero segun mi e situacion nan ta mane ferfelu, nan ta bisa na Corsou, pero nos keda pendiente. Forsa, primo. Komt goed, e hulandes ta bisa. A bira un nor di merdia. Kico a pasa na Topa anto? Topa, conta nos. Kico ta pasando cu schemel cu bo sa Paso, bia? paso parse cu DPL tambe di schemel, pero segun nan tur cos ta bon. Ma ta Difícil dicon tur DPL. departamento di gobierno di schemel asina? Ah, bueno, anda worry pa mantene, no. Mi sa kico pasa. Pero laga nos tende un rato den purá aki ki kiko ta pasando pa pa nos tin un bista, no? Kiko ta e problema den edifisio? Pasobra poko tempo ta edifisio ku ta ta ontvanger a bai atras, nan a renob'é un dado momento hinka un millonario di sèn den e gebou, drech'é kompleto, atrobe tin schema, ke men tin algo, mi no sa si ta e airco òf ta Kiko ta? Algo ta bayendo completamente robes den e edificio aki di gobierno cu ta cu ta unda dao cu Dimas a sinta. Pero laga nos tene e sindicato kiko ta nan dolor paso manera mi a bisa bo tres miembro nombra pa pa schimmel commissie no tin fin di keda cla. Nan ta bezig cu hopi cos pero e cos cu nan a duna nan e trabou pa traha un conseho riba schimmel Pa un of otro motibu no ta yega. Mi sa si minister no a paga nan of nan of mi no sa. Pero si boso un por hala un banda, laga un kompania priva hasi entono. Mi ke men paso e por bai keda wara dies aña mane wara di polis. Pero laga nos skucha di e ekspertonan aki di topa awor ki ta kiko. Y no ta preocupa tampoco cu e salud di e trahadornan, cual pa Topa ta inaceptabel. Awe Topa por a constata cu no tin ningun rapport y esaki ta inaceptabel pa Topa. Topa ta para pa e derecho di e trahadornan unda sigur nan salud y siguridad. Manera nos a papia djabièrnè siman pasá, nos a bin kinana pa e problema di schemel y di maneho. Basá riba esei nos a bini. Nos a hasi petishon siman pasá djabièrnè promé ku nos a tene e entrevista ku Mainta Trempan ku minister. Minister duna nos oké pa bin papia ku nos miembronan. Di biaha nos a hasi un inspekshon pa bai wak kiko ta kiko, kon e skada ta. Na e momento ei nos a haña oportunidat di drenta serka direksi na e waarnemend direktor ku tini. Na e momento ei nos a pidiel pa traha un afsprak i el a bai di akuerdo pa traha e afsprak pero nos a pidié ku tur hende, dus inkluso e komishon den kual nos ta desea pa haña un rapòrt i te ainda nos ta desea di haña e rapòrt ei. Na e momento ei el a bisa nos ku e no tin e rapòrt. El a traha e afsprak sí, e e afsprak a tuma lugá awe, awor den e reunion. Nos petishon tabata ta muy en partikular e rapòrt pa nos por wak i pasobra basá riba un rapòrt bo por tuma un desishon kiko bo tin hasi. Bo ta ripará ku nan no tin e salú dus di di nos miembronan i di trahadónan kinanan na pecho i tambe nos a bin komprondé e dia ei ku un gran parti di e miembronan di e komishon, ekspertonan, a bai ku fakansi. E ora e pregunta ta sinta, kon bin nan a bai ku fakansi mientrastanto ku e kos ki ta un dringende reden? Na e momento ei nos a nos a bisa nan, bisa direktor, ku kòrda bon, e miembronan a bai ku fakansi, pero e schemel si no ta bai ku fakansi, e salud dje miembronan tampoko, dus den sentido di ora nan bira malu no ta bai ku fakansi. Dus basá riba esei nos ta ponendo hopi énfasis i awe ta e momento. Dia 31 di mei a traha un MB na unda a nombra tres persona den e komishon ku nan tarea pa den un máksimo un luna òf ménos di un luna presentá un rapòrt di e situashon na dou i konstatá si tin schemel, ki tipo di schemel, anto despues pa nos bai atendé asuntu ei. Awe tres luna i mei nada no a wòrdu hasí. Anto esei tin. Tin nos hopi rabiá e trahadónan. Pakiko? Mi mi ta bai duna un detayes chikito. Nos ta wòrdu yamá na ofisina di personanan ku ta yama nos, ku ta konfia nos, bisa nos di nan situashon di salud, ku nan tin problema ku schema, nan ta na tratamentu di dòkter enkuanto esei. Anto nada no ta wòrdu hasí. Esei tin nos rabiá. Awo mainta nos a sinta pa bai wak si tin un rapòrt, ta resultá ku no tin niun rapòrt. Awèl e ora e trahadónan a fada. Nos a sali afó, nos a kaba di manda minister Glembert un karta, na unda un email, na unda nos a bis'el ku nos ke un reunion urgentemente. Tanten ku nos no haña reunion, e trahadónan ta bai keda pafó. Mester bin un solushon awe. Anos no, anos semper a bisa nos ke solucion'é na mesa, pero aparentemente na e mesa di dao e no por wòrdu solushoná. Nos mester bai na minister su mesa pa nos solucion'é. Un welga indefiní ori? Ta pa awor aki nan si. Ta sinti ku tin un falta di liderazgo den e departamento aki di gubernamental? Si, e e problema ta sinta den liderazgo kinanan. Pasobra e ora ei ta karga, nan mester karga nan responsabilidat i pone e komishon traha. I no schuif e e e responsabilidat pa otro hogerop of mas abou. No. Suse Alonso awe si nan ta kita pa contract di FFD mi Dios asina mester ta hasi ruman sin miedo al exito sindicalista bo ta por ta bo ta mep berdad ku bo ta bon ku Andy pero bo tin pa para pa bo miembronan pasobra si no bo miembronan ta bai na Magali of nan ta bai na FTA kimen bo tin pa sali bo miembronan contento di mira sindicato topa di Alonso Trump ta mi hende nan buurman bueno ta mi buurman pero El a pretendé di bira mi buurman. E ta bin den Julianastraat bin frei hopi aña Ay, pasá. Dios. Sigur no? El a bin den Koe Juliana. 40 aña pasá, No, ruman. pues koe Ten lubidá. un ku ta kore den jockey, den lagun, i Korekto, nan jockey i ya sushi. e tempi e tabata bin basilá den mi kaya kaba. Mi a keda rabiá ku dje tempi, pasobra el a drenta den vuurlinie. Pero esei te. Esei ta Alonso, ke men, e, wanneer bo por a skucha, den gobièrnu sekondo ki ta pasa, no? Ora ku e komishon di ku saka un konseho, nan bai ku vakansi. A bon tono, la gente no muri pa dentro. Bo ta como di e pensamento dan, yo sake, saca e conseho, despues bai cu vakantie, no, yo no stroba bo di bai, pero bo por laga bo vakantie stroba otro hende, e maneho di otro, di otro departamento. Nan ta bisa mi, Directie Scheepvaart, DPL, tur ta pa ta pa di schimmel. Nada ta wòrdu hasí. Awor ruman, mihó boso kuminsá wak kon boso ta hèndel boso kona, pasobra si no, despues boso kon sa e kona garganta, boso mira meskos un poko polis ka muri bai i otronan ku ta malu pa via dje konan aki. Hasi algu anto lihé! Den e bon tardi, Direct Scheepvaart di DPL tambe situá na edifisio tambe ta yen di schimmel, pero no ta wòri ku e preokupashon di e trahadónan, pasobra esunnan na kabes ta pone einan dor di gobièrnu i nan no ta bai kontra e gobièrnu. Esaki ta hendenan ku ta traha den e kos aki Ta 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 treciendo informacionnan aki. Nan ta hopi preocupa y ta varios app nos ta hayando di e mesun situacion cu ta pasando aya na DPL y tambe Directie Scheepvaart. Esaki ta reaccionnan cu nos ta hayando. Em, tene aki Lele! Lele! Nan ta manda saludo pa bo. Lele di Boneiru. E ta e ta celebrando tambe dia di Boneiru. Bo brother Arthur Dowers ta manda un saludo pa bo awe. Pabien ariba dia di Boneiru. Lele, bo brother Dowers ta manda un saludo pa bo awe. Tende, na Juana Mortostraat e hendenan ta pidi e departamentonan concerni pa bin atende ke situacion aki. Wak e caya ei, brother. Lami kita bril aki pa mi wak bon so. E, wak e caya aki, e habitantenan di Juana Mortostraat. Ok? Juana Mortostraat ta pidi departamentonan concerni yudansa. Nan ta pidi nos pa manda e mensahe pa nan yega, pasobra e matanan ta full riba caminda, peatonnan no por cana riba cera, mas na final di caya tin un T-kruising cu bo ta haya caya da Dakeweg. Kaya Dakeweg. Bo mes sinta aki nan lo sa. Bo tin un welo na San Nicolas. Kaya Dakeweg einan tambe tin autonan pará sin nummerplaat riba sera i no sa di ken nan ta. Bo komo ndeki ki mi men ku bo? P'esei nan ta pidi tur hende pa instansianan konserní, polisnan di bario, DOW, plugnan, por fabor tira un bista riba E situashon ku tin aya na Juana Mortostraat, outonan sin motor, motor rijtuig belasting pagá, sin plachi number, anto tambe para riba kaya, matanan ku ta hende stroba hende kana, dal un kos i nan pasa i nan snuia matanan i handle e kosnan. Danki. Hendenan tresiendo kuminda di kachó pa Luna Foundation m'a pidi. Hopi danki, hopi danki. Ma bai wak kachó be, no? Kachó a, kachó mester a bai veterinario, no? Pasobra e tabata, e tabata den un situashon un poko fastioso, ku un sa rosea malu. Ma bai na e veterinario kaminda ku e ta. Ma wak e mainta. Casi tur Karpato bai, pero ainda tin un par, ainda bo mes ta tin miles y miles y riba shen, dos shen, tres shen mil Karpata. Mayoria kai, casi tur a kai, of hopi a kai. Mayoria anto mi ta kere un 90% a kai kaba y el a yanga su rabo. Mañana mi ta wak atrobe, mi ta bai grab'é pa boso wak. Sí, mi ta bai grab'é. Pasobra ayera ora mi ta kana tur kaminda hende ta bisa mi, Speed, mi mester a kita mi kara pasobra mi por a mira kon tristu e kachó ki tabata ta di maltrato. Pero anyhow, awor ki hende ta hasiendo kuminda ki nan, ayera tambe, e kumindanan aki ta bai pa Luna Foundation, pa e kachónan, nan tin riba shen kachó, shen bintisinko pa shen sinkuenta kachó, einan ku nan a rescue, ku nan ta kuida. Awor ki nan ta fit fit, tin di nan ta bai Merka, etc. I hopi hende na Aruba ta yuda tambe ku plaka ariba e kuenta di Luna Foundation pa asina nan por mantené e kachónan aki ku pa motibu di hende nan ta yega den ekstremo ku nan mester bai kohe e kachónan ku ta den situashon hopi hopi malu ku pa nan no muri nan ta rescue nan i duna nan un bida nobo i despues otro hendenan Otro hende ta tuma nan over, adopta nan y sigui cu nan. Pero esey te. Pero nos tin hopi informacion mas pasobra awe Elsa Krozendijk. Klaar pa bisa Westerburg. Maar wak ik wak ik erin. Donde candela hubo, cenizas quedan. E ta keda amor di su bida si wak un portret di Chepo den piscina cu nieto. El a bira bieu pero te ainda. Te ainda. Cuminamento Rodney. Pero nos tin hende kinan cu ta seca nos awe, hendenan di Ibiza. Nos tin Elsa tambe pa Sede Aruba. Sede Aruba. Y boso di bishita paso tin cos den bario. Conta nos un poco, anto boso bay den Daka biba na Noord? Um, mi tin famia na Noord, mi tin un yu na Noord, sa. Ah, si? Dus mi por bisa cu mi ta den Noord tambe. Ok, bon, bon. Pero bisa nos, conta nos kico tin. Nou, wel, djadomingo bo tin e Bancaya. Bancaya ta un actividad caminda cu Sede Aruba a, a propo, a trece dilanti y Ibiza ta ondersteun nan pa cu e actividad kinanan, unda cu Ta bai tin un variedat di aktividat, aktividatnan deportivo i tambe den e parti soshal. Esaki ta algu ku ta bai tuma lugar for di tres or di atardi te ku shet or. Dus e ta algu hopi pidi eigenlik den komunidat pa ku tin pa informashon den barionan mirando ku nan ta Puntra pa si tin deporte, si tin kiko tin den bario kaminda ku nan por hiba nan yunan i òf nan mes por partisipá na djele. Dus esaki ta un oportunidat ku sede Aruba a a hinka den otro i asina ku nos a duna nan un support i asina pa cater tambe e petishon ku nos tin riba nos social media i hendenan ku ta approach nos. Ah, Bon mi ma bon tarde. Un placer di ta hunto cu boso nan riba e plataforma aki. Y mi a tende e fam tende ta Krozendijk met een S, masha danki. Ah, cu S? Si, cu S, antes dje pober. Bo ta, bo ta bane, esun di Shompe ta cu placa. Si. Shompe Krozendijk, Dan ta primo di otro, pero. Un camino e coba e fout Un coba e fout, si. No, di berdad, manera cu Junior de Key, e fam bon de Key, de Key Street, a bisa, Sede Aruba tin un programa nobo di barionan úniko na unda ku a kuminsá aktivá sentronan di bario pa asina ki kuminsá traha i duna informashon i traha tambe pa komunidat di kada bario. I den e kaso aki mirando e petishon pa kuminsá hasi ku bario konosí, mira kiko Nort tin di ofresé. Bo mester tin hopi hende di playa ku a biba na Nort, Patrick. Anto bo tin hendenan ku bin nobo wor aki den Nort, bo tin hendenan ku ta ikononan konosí kaba den e bario. Dus pa nan konosé otro i sa kiko tur Nort tin pa ofresé, no solamente den e parti di deporte, pero tambe den e parti sosial, a bin e ora ku un siklovia slash mini feria, informashonnan ku por wòrdu duná i esaki e ora huntu ku Ibisa mirando ku nan tin ekspertisio di siklovia nos a uni huntu e ora huntu ku Sentro di Bario Nort pa asina nan karga e proyekto aki pa distrikto di Nort. Pakiko Nort? Pasobra ku Nort segun estadístikanan di CBS ta e bario òf distrikto ku tin poblashon di mas grandi na Aruba awor aki i tambe pa loke ta muchanan, hóbennan tambe. Dus e ora disidí pa. buska kuminsá na na Nort i Sentro di Bario Nort e ora tambe ta un di e sentro di barionan ku mas di sinkuenta aña di eksistensia ya kaba ta hasiendo pa aña sin stòp ni un biaha eventonan pa nos grandinan i diferente otronan formanan kultural, sosial ku nan ta hasiendo pa e bario. Nan lo ta kargando e evento aki hunto ku Sede Aruba Ibisa. Nos lo sera kayanan for di dilanti di skol di Colegio Felipe B. Tromp, lo pasa na muraya di Compleho Deportivo Frans Figaroa te na rotonde di Fermins i djenan ta keda te ta sigui te ku prome e kaya prome ku Imeldahof, na unda ku durante di henter e kaya ei ta bai tin tentnan, ta bai tin eventonan, ta bai tin deporte ta wòrdu hasi riba kaya, ta bai tin fundashonnan ku ta bai duna informashon. Nos ta bai tin un área na unda ku ta yama un health street. E health street aki ta na kuminsamentu, dus ta despues di Imeldahof bini, na unda ta bai tin e bus di salud di bra, na unda ku nan tambe lo bai tuma preshon, peso, etcetera. Ta bai tin diferente masahistanan ku lo por bai duna massage einan tambe. Duna informashon kon pa kome mas saludabel, ta bai tin lèsnan di yoga, ta bai tin lèsnan di stretching, ta bai tin zumba, ta bai tin sikólogo presente na unda ku e ta bai papia riba e parti di mental health kombiná ku deporte, mental health, mental health stress kombiná ku famia, ta bai tin street soccer, ta bai tin skateboarding ku kompetensia, anto bunita dje esaki ta tambe ku nan ta bai tin un skateboard ku ta wòrdu gebrand. Bankaya ku ta bai wòrdu rifá entre esnan ku ta bai forma parti di e evento i tambe den otro banda den otro lorada banda di Colegio Felipe B. Tromp ta bai tin e Hot Wheels Competition un deporte ku a bira hopi popular ultimamente i ku nan tambe lo por bai gana premionan i dus loke ta e parking lot dilanti di Colegio dilanti Frans Figaroa ta bai ta completamente un kids corner transforma. Ta bai tin kompetensia di dominó, ta bai tin ambulans, ensam, ta bai tin Rode Kruis. Dus un evento na unda ku deporte, sosial i nos NGO's nan tur ta bai ta huntu pa asina trese mas informashon pa ku e bario di Nort i unda henter Aruba ta keda kordialmente invitá. E ta di tres or dja tardi te ku shete or di anochi. Kayanan ta wòrdu será pa diesdos or di merdia. E kayanan si nos kier a pidi koperashon di parti di esnan ku ta biba na e parti si bo ta bayendo di rotonde pa nort, esnan ku ta biba na banda robes di kaminda tin un par di kayanan ku ta baha for di sero bin abou riba kaminda grandi pa nan tene kuenta ku kaminda ta wòrdu será diesdos or pero tres or e evento ta kuminsá dus pa e ora pa nan por komprendé esei. Tambe pa kuater ora ta bai sera e kaminda ei i otro banda di ku ta montaña tin kamindanan pa sali dus e otro banda di montaña, dus ku nos no ta bai hasi fastioso pa ku e esnan ku ta bishita òf e abitantenan di e bario. No, sigur. Sí, promé ku boso sigui un rato pasobra mi tin ku manda esaki. Chèk pa mi un rato den purá promé ku nan sigui konta pasobra e e e nan chobo chobo ta taksista no? Chobo manda un mensahe pa bo Jairo. E digo por no esun di esun di Facebook promé. E comedy di di chobo. Chobo manda bisa ku e kuminda di kachó a yega promé i mas lihé ku e kabritu di Buchi. E kuminda di kachó pa Luna Foundation a yega mas lihé ku e kabritu di Buchi. Anto e ora ei Buchi Kunuku a kontestá. Anto, mira kiko el a manda aki. Mira kiko el a manda aki. E di e kos ta yegando. E ta den sintonia di Radio Boguia. Anto e di e kos, e ta pasando aki nan bani My Time Snack, bani Dimp. Wak kinan? Tre kora? Ta bani Dimp. Kabakuri mi anda bou ei. I e kuminda tei, e kuminda tei, e kuminda tei. Yega, Ruman, bo yega. ta slow, bo ta slow. Ahora bo yega kuminda frio, ruman. Pero yega, yega. Cabrito frio nos ta haña. Tende ke men speech djadumingo awor bo no por bai bishita Ixel Gil. Dikon? No, pasobra su dilanti di su mama su kas si. Ta sera kaminda di rotonde. Ixel, mi ta bini pia. Ke men Ixel. P'esei mero, esei ta bedoeling. Ta para, ta para dilanti di kas di Mobet i nan asina aki. Anto mi ta kana bin. Pero, pero pregunta, Ixel, mi mag yega bo kas bishita bo? Klaro, ta nos hende nan ta. Pasobra lo mi kanta pa bo, Mare turdita. E ta kanta? Mara, mara turdita. Mara. Mara turdita. Su omo a komposita e kanshon. Chica mi homber Gil, no ta Bo sa laga mi trankil. E homber Gil. Wea mi homber por si cantica. Kua? Ruman di Casin? Casin Gil. Casin Gil? Su E omo. Casin di boko bolero no tremendo. Pero anyhow. Ban papia di kaya. Ke men, Koe me koe? djadumingo wo ban kaya. Ban kaya. Kòrsou ta tin kaya kaya. Aki Elsa bin ku ban kaya. Korektamente. Anto e ora djadumingo wo tres pa shete. Nort, so sera un parti di nort bo por kore bisikleta, bo por kana, bo por jog. Bo por mira hende. Bo hasi roller Muchanan bo bin tu hende. Tres or pa shetor. Tres pa shete ta. Tres pa shete. Sin awa suficiente, bo Sí, sola cayente. bai tin Bon, ta bai tin bar, cushina einan, ke men. Sí, claro. Bai tin. Y tambe nos di Ibiza ta bai tin postnan caminda cu pa hidrata hendenan y ta bai tin tent disponibel caminda cu por haña fresco. Claro. Sí. Dus bo mester Spera cu Buchi cu Nuku no tin un stand, bo ta yega Seis or, un ora prome ku shete or. Yega laat e kuminda. Pero tres pa shete, dies or di merdia kaba. Nan ta sera e kaminda. Elsa ta pidi un, hasi un apelashon na e bisiñanan riba e ruta pa por fabor tene kuenta ku pa kuater ora e e kaminda lo ta sera. Lo ta hopi leuk si bo sta nan, bo join, bo sa, I bo invita guia lo bai famia. tei full, no? No ta karga full e evento aki henter atardi ke men. Mimi tei mane bolo Mimi preto mete na bai hasi brood. gimnastiek. E ku fa Zumba, zumba. Bo hasi hopi, so su rudia ta poko frega. E wel ori e Mimi ta pone riba un garoshi lastrao fan. Lastrao bai abou. Mo di Mas tempo teo bo sa mucha. Paso na bisa mi, na bisa mi manda un saludo pa Edgar Vrolijk. Kord'é riba Mou. Paso nan ke men Mou a las tres den garetia ora ku Edgar Vrolijk a bebe burachi un par di aña pasá. Na bisa mi recorda, refresca memoria di Edgar Vrolijk ora cu Mou a hib'é den garetia, ora, pasobra tempo bo ta mucha, bo ta hiba otro den garetia no, lastra otro. Cuminsa, awor ki, awor ki nan ta, otro cos pero. Pero esey te, pero e pueblo ta invita. Djadomingo. Djadomingo awor, dies di september, pa bo bin den e area di Frans Figaroa. Shaba. Tur e bandanan. Sí. Lo bai tin kaminda será, safe pa bo move ku bo bisikleta, move na pia, move ku roller roller blades. Ya, tambe nan por hasi chekeo tambe, no? Nan por hasi chekeo den e bus, den e bus, check preshon, estatura. Hasi massage, manicure, pedicure, tur esei nan por hasi. Claro, completo, wak, bo ta buska bisiña pa bai skadje, pero bo ta wak pa nan pa nan karisiá bo un rato. No, paskier ke mi bai bishita Ixel pa mi pa un kandela ku tin e banda. E no por yega, ami bai. No, brandweer tei no worry. Ixel ta oké. Ixel ta oké. Bo ta comida candela ya. E tin un tin otro proyecto bunita tambe cu nos lo ta bay ta divulgando e atardi ey ta na unda cu nos tin un bus cu yama Wow Bus, Way Away, ta wega ariba wiel. E bus aki lo wordo presenta durante di atardi aki, e ta conhuntamente cu FCCA y Sede Aruba. Sigur nos ta treciendo e bus aki den bario mirando cu tin hopi barionan di muchanan cu no por ba haci sport of cu mayornan ta traha, nan ta keda den e bario nan so of cu wela. Anto ora nos e bus aki lo ta bay ta drentando den barionan na unda cu e proyecto piloto aki ta bay mustra e ora duna oportunidad e muchanan aki pa haci movecion. Lo tin instruktornan di Ibiza ku lo ta bai koriendo e bus aki i hasiendo evento ku e muchanan tambe den bario. I segun ku esaki ta bai mas nos ta mira ku nos ta bai yega den mas diferente di e barionan rònt di nos isla. Ke men esaki ta un proyekto tambe ku ta wòrdu hibá pa ku komunidat di di Aruba. Oh, Elsa, bo ta basta druk. Bo ta basta druk. Bo ta basta druk. Je hebt lekker. Oye, aquí. Ja, amigo, su bandera di Boneiru riba su cabeza. Ah, ma kere un, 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 come monja de de Un seur, seur. Un seur. Lugar da, vai buscar para nós, por meio com outro gente, vai barco correr vai com ne. Ki doi bruha den comida cacho ke comida di. No, no, eh, cu dos boxen bota pone na inan of den, eh, no, no pone, so Max, Mark Benz den. Bo no ta confia Mark Benz ku bo kuminda? E tipo tambe tin. Ba confia ku bo ruman muhé ki no. Mester confia ku kuminda. Dor ku la fai nan dor Ya, confia mas. Ya. Bo si mester stop. No. Bo a bai fout di ruman ki kabrito ta pió. Bo no por confia un surnameño ku kuminda ruman to merdia. Ta come, ta come Mark Benz ta come kon bo laga. Ta manda bo app bisa bo. El a baha bon. Camina nos di 45 minuut awor buchi cu nuku yega. Ora nos cabi come nos bisa e bon. E bon, e bon. Pero danki pa tey. Danki na bosnan pa e oportunidad. Y pueblo tey di 3 pa 7. Elsa bo mes a bay tey tambe no? Sigur. Ok. Bo ta bin cu stretch con e? Stretch, bermuda, short, jeans, kiko ta? Nos nos uniforme no. Nos uniforme? Si. Nos uniforme. Abo ta bin cu bo roller blades? Bo laga No, ami ta rolschaats. Rolschaats tambe. Ke brek dilanti. Si. Wel, éxito, mi ta kere tambe un, e tambe ta algo grandi tambe. Djadomingo wo, pasobra e ta bira un momento tambe pa famia. Correcto. Osea, y, y, nos ta sinti cu e necesidad ei t'ei, pasobra cu no tin hopi caminda pa recrea, specialmente pa mucha. Y bo mira kinan nos ta bay tin pa tur edad, de zestig plussers te cu muchanan mas chikito ta bay tin diferente actividad, dino jump, face painting, tur locual cu ta pa echt pa mucha, shownan pa mucha, ta bay tin contamento di storia riba stage y tur ta pa dedica pa mucha, mientras otro partinan, Fundacion pa nos Comunidad, un 31, un seis un, tur ta bay tey pa duna servicio tambe y duna informacion na e pueblo kico tur tin pa ofrece cu no ta solamente den e bario tambe. Correcto. Dus danki na bosonan sigur pa la haci laga nos haci uso di boso plataforma grandi cu boso tin pa trece esaki pa comunidad y den e caso aki tambe mi kier a manda pabien na e mi mi ex coleganan di Boneiru. Ah, mi Mi di, mi di Rodney, awor ta bin. Rodney, prepara bo. Ta Ma manda pa go verwacht, live ma aki, verwacht ruman. paciente bij sali. Zo Westerburg, mi ta Boneiru. Boneiru. Westerburg na Boneiru? No, Aleman. Aleman. Sí, Ah, Aleman. sí, Ah, kila bisa o iglo Pero di. kon kon ta bisa ora, kon ta mencioné, o sea, no siempre Westerburg, pero kon ta mencioné en en aleman. Westerburg. Westerburg. Ja, ta bisa wasa. Ta bo brother ta. Claro, mi brother. Hende, hende. Anto cantante tambe riba dje. El a ga- el a gana festival djasabra ultimo. Facebook tur ta laga cos. Tóxica, bo ta tóxica. Tóxica di companashi. Ke mente pensé yu muher bin cantante. Pe mama tambe, Mama y sí. tata. Sí, sí. Wel, hopi bon. Als yu ta canta. Sí, no, no, mi sa ku yu ta canta, pero mi ta sa ku mama ta canta. Sí, sí. Falta hopi pasar, man. No, ja, hallo, ja. E no sa ni ku tin un Dakey Street. No, ja, no, San Nicolas. Sí, 24 horas conocí para la educar gente, well, se word educar, o educar. Sali fe playa pa San Nicolas, leu leu. Con San Nicolas, No, pa San Nicolas pa otro cosa. Conoce bo barrio. Verken, verken bo isla, verken bo isla. A bira honor mas Danki, danki. Elsa de Kos bon, Thank you. Bo, danki. Nos tey. Keep in touch. Laga nos bay continua mientras tanto. Pascal, mi tin, bo ta permiti un rato? Ta warao dje ora, dal bay. Dal bay. Tene aki, ate koki. E milager, Oxi Plus. Oxi Plus ta kla, ta fabriká na un kompania industrial na Aruba, ideal pa esnan di 40 aña òf mas. Simplemente tuma dos mainti i dos atardi pa kontrolá bo nivelnan di suku den sanger i kolesteròl efektivamente. Ja? En voor degenen die in Nederland wonen, als je problemen hebt Epa, bai ku nebo mira ku. Als je problemen hebt met je bloedsuikerspiegel, hoge triglyceriden, of als je slechte cholesterol hoog is of je goede cholesterol laag is, bestel OxyPlus online op oxyplus.nl. Oké? En ervaar het verschil met vier capsules per dag. Ja? Naar Hulanda, in Nederland. Ja? Rustig op uh, oxyplus.nl kun je, kun je alles kopen. Tambe, Shonan, ik ker recorda bo riba The Meeting Room Aruba. E ta situá den Dakota Shopping Paradise lokaal number dieseis. Nan tin number di telefon 560 6196, 560 6196. Bo ta buska un sala pa bo duna un presentashon. E ta karga diesocho persona. Bo ta haya koffie, te, unlimited. Tur esei The Meeting Room ta ofresé bo. Anto bo por yama nan, nan tin pantaya grandi pa duna presentashon riba screen, nan tin un lugá adekuá, manera bo ta wak aki un lugá ègt luhoso i bon. E ta keda den Dakota Shopping Paradise ku parke lòt tur kos. Ke mende si bo tin un kompania, bo ke duna un presentashon etsetera, esaki ta e lugá ku bo mester hür 560 6196 i nan ta reservá e lugá pa bo. Sin ningun problema. Pa un momento social, pa un presentacion, etc. Etc. Nan tine pa bo. Y no lubida di busca bo ticket na Superfood, Plaza Bookshop y Casa di Cultura. Pa e comedia dramatico Spirito, un comedia, e directora Hilda Helweg ta encarga tambe cu presentacion di Spirito hunto cu e Farita Luidens cu Casa di Cultura. Nan ta bay presenta E mes ta parti dje comedia tambe como productor. Esei ta dia 20 i 21 di òktober, shete ora i mei den Kas di Kultura. Kuminsá reservá bo ticket for djawor ki kaba, pasobra Kas di Kultura asta ta preparando pa su 65 aña di eksistensia i por konta ku aki ku un show eksepshonal. Despues ku Farida tin un tremendo presentashon ultimo show ku e ta tin, awèl awor ki esaki ta un Comedia dramatico cu abo no por perde spiritu den Cas di Cultura. Y no lubida ariba e productonan cu tin un special price, mas cu mil producto cu special price na C-Mart. E ta keda riba Watty Vos Boulevard. Nan ta warda riba bo pa bo bay shop den e supermercado cu e miho prijs. Nan tin carniceria, nan tin lugar cu ta bende seafood, nan tin lugar pa puro beleg, nan tin lugar cu ta bende bolo, Pan fresco, tur cos nan tin y nan traha eynan mes. Na Simart nan ta warda ariba bo. Pa y cora bon cu Raiz tin un fundraising. Nan ta rifando un auto di coriente. Cumpra un rifa y gana un auto di coriente di partido Raiz. Limpi limpi tambe ta on, no? No lubida. Limpi limpi. Gobierno wo ta bezig ku bakinan den diferente bario i nan ta diferente kaminda i aki ta enfoke abo ta bai sa na unda precies nan ta pa bo tambe bai tira bo sushi. Tin mas di mil produkto riba oferta den nos supermerkado. Buska esun di bo awe mes na C-Mart. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta ida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá, i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di mei di anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bai wak e Spirito? No perdele! Mi ta recomenda un Ciplu pa tur cosa cu bo tin den bo curpa, pasobra e ta yuda bo con tur cos, corazon, dolor den curpa, dolor de cabeza, bo wowo, tur cos e ta yuda bo. Enton p'esei mi ta us'e i mi tin confiansa den dje. Mi kier pa tur e hente tin confiansa i fe cu n'e. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i september entre dies or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Ey, batende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart. Bishita nos awe mes! Ya bo sa, shownan la mi corda bo tambe riba Primito Pest Control, no? Pasobra si bo tin problema cu fruminga, cacalaca, raton, carpato cu ta subi bo muraya, hermano, ta nan ta e solucion, nan ta e solucion. 588 4000, bo tin cu yama of 592 0801 y Primito ta yega bou sirena pa bin caba cu tur e problema di insecto cu bo tin na bo cas. E restaurantnan di Wine and Dine ta habri tambe. Ora bon, bo por kuminsá di pabou ya den e área turístiko. Bai un rato na e restaurantnan di Hadicurari. Dal bo desayuno. Mumba tambe tin desayuno, lunch i dinner. Dushi lugá pa bishitá. Awo bo ta bai Fishes and More i Salt and Pepper. Salt and Pepper tin un tremendo desayuno i bo ta siguié ora ku un par di mimosa. Amo Pascal? Bo, bon mes. Si bo ta kere mi puntra Marichi. Marichi. Marichi bisa bo precies cuanto er tin, so e tambe sa bai. Marichi Marichi Printing, mei top'e den ta dal su su desayuno nechi nechi, un bon tayo di desayuno cu su mimosa. El a keda einan te te despues merdia tambe, pa bo sa. Pero pa bo sa. Y kinan tambe bo ta haya Surfside Beach Bar, dal bo drink, bo cocktail nechi y tin cuminda tambe y disfruta di e beach cu tin pabou di cura di airport. Meskos bo por bai tambe Café de Plaza, dushi lugá pa kome, tremendo. I Ke Pasa ku tambe t'ei. E t'ei ku su restaurantnan tur ta di wine and dine. Pasa bishitá nan. Abo por transformá bo smile awoki kompleto. Transformá, haya un smile riba bo kara danki na Dental Solution. Kon por laga? Danki na Dental Solution. Nan ta pone un atendé ku bo kosnan di porcelana nechi i bo ta haña e smile di bo soño. No kibra kabes shownan. Yega serka nos i nos ta ei pa bo. Piedra Plat 98, e klínika dental di mas moderno na Aruba. Ernesto Bermudez ta kla pa atendé bo mesora. 592 9398 585 3255 Bo por manda nan un email tambe dentalsolutionaruba@gmail.com Pasa bishita nan, nan ta ei pa bo. Airtag ta warda bo, Airtag ta warda riba bo, nan tin bo airco pa bo. Bo ta den playa, bo airco, of bo ta pabou di brug, bo tin problema ku bo airco na kashon, e ta traha mas paso el a kansa, hermano ta un yamada bo ta hasi na 583 99 44 i bo airco ta yega te na bo kas. Sí, i bo ta paga ora e yega, swipe of cash. Abo mester disidí. Hasi uso di servisio di AirTag ku ta entregá e airco Daizuki unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. E sementnan Apex ta warda bo na barkadera ku su saki sement fresko empaketá na Aruba. Nan por hiba asta palet sement pa bo pa bo basha bo vloer, pa bo rembalk etcetera etcetera. Nan tin servisio tambe pa bai ku e ready mix kompleto di Apex. Pa bai duna e servisio. Fe mardugá kaba nan por yega para dilanti bo lugá kumsa traha trempan pa ora bo solo sali na aki pa e solo un dal bo stroba bi traha. Bo ta bai tambe na Apex na Barcadera bo ta haya bo blokinan di diferente tamaño. Bo ta haya bo bo como e koe e paversnan tur tin pa bo. Bai bishita nan nan ta warda riba bo na Apex. Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa bo kompania. Trabou di bode, kurir, anto asta bo ta por tin un karta ku proof of delivery tambe nan por hasié pa bo sin problema. Anto mi kier rekorda bo tambe mesora riba Gloria, si, pasobra na Gloria bo por bai ku famia, ku amistatnan òf bo so. Fe mainda kaba tin wifi sinta traha nechi, anto awor aki via bo telefon bo por probecha Gloria Eats ku ta awor available i bo ta pidi bo kuminda nechi nechi via bo app di PF Chang, Olive Garden i bo ta pasa bo no mester ni baha fi auto. Einan mes nan ta bin trese kuminda pa bo, bo ta swipe nechi nechi i bo ta sigui bo kaminda ku bo kuminda kayente pa bo bai saboreá. Esei ta un servisio di Gloria tambe awendia. Meskos na Gloria bo ta haya Starbucks, Let Us Eat, Pizza Pizza, ice cream, e muchanan tambe por baha hunga un ratu den e Stay and Play òf bo mes por baha kome den un dje restaurantnan òf bin wak bo movie tambe trankil na The Movies. Nos ta warda bo. E lugá pa famia, e lugá pa amigunan, e lugá kaminda bo por pasa ratonan spesial, úniko i inolvidabel. Nan ta warda bo aya na Gloria. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku. Laga ekspertonan bin dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Smart System Security tin e alarma o bo camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259 y nos tin patruyanan riba caya cu ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations Abo mester hende pa drecha dak, kita dak, pone dak y traha dak? Awel e ora ey no duda ruman. Bo ta busca contacto mesora cu A to Z. 741 48 10 i nan lo bin yuda bo. Atco Heavy Equipment. Nan tin truck pa lasta bo container. Nan tin chubato pa rosa tereno basha edificio abou bai kuné. Tur e konan laga e tereno virgen kla pa bo kuminsá traha. Esei nan tin pa bo. Tambe mi ker akorda bo ariba Blossoms. Blossoms ta warda riba bo. Anto Blossoms sinku ora tardi ta habrí pa dinner. Ami ta kere ku bo tin ku bai tambe ku un grupo di hende, basi aña, invitá un par di hende, ocho, nuebe hende, sinta na e mesa ei, nan ta kushina pa bo live. Einan bo dilanti. Anto un ambiente hopi spesial. Pasobra apart ku nan ta kushiná, e gai ku ta kushiná ta entertain henter e kushinamento ku harimento, ku pasa pasa pret, bo tambe ta join, etcetera. Esei ta na Blossoms. Nagico ta warda bo pa si bo bo sigurá bo vehíkulo, sigurá bo outo na Nagico. Sí, bai Nagico bai sigurá bo outo. Nagico tin hopi benefisio pa abo komo kliente. Flat tire, bo ta yama nan un nuebe uno, nan ta bin. Bo ta sera bo yabi den outo, nan ta yega. Bo bateria di outo a baha, nan ta bin jump e pa bo. Bo a sera bo yabi, nan ta bin habri outo. Tur esei ta parti di e benefisionan ku abo tin komo kliente di Nagico. Yama nan awe o pasa seka nan. E seton des di Office Systems. Esaki ta stulnan ku bo por sinta añanan largo trahando tur dia, oranan largo, i ora bo bai ku bo penshun, bo no tin problema ku bo lomba. Esei ta stulnan di Office Systems Aruba. E sit on this. Puntra p'e si bo kier sierto koló di bo preferensia, nan por yuda bo ku asta e koló ku bo kier. Si, i tambe. Na Office Systems bo ta haya tur kos pa ofisina, pa administratie, pa e edukadornan den enseñansa, tur esei nan por yuda bo kuné tambe. CarQuest ta unda bo tin ku bai pa kumpra tur loke bo mester pa service bo outo. E wiper tambe nan tin pa bo, tapijt pa outo, pito pa outo, bombiyo. Si bo tin un koi kore e no ta move riba kaya pasobra bo falta pies i na Aruba bo no ta haya, no ta problema ruman. Bo ta bai, bo ta buska, nan ta order e piesa pa bo i ora e yega, bo ku e kore ta subi kaminda bek. Esei ta e servisio ku tambe CarQuest ta duna e pueblo di Aruba. Fast Ticketing Branch t'ei pa bo. Fast Ticketing Branch ta unda bo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke. Bo ta yega einan, ta meskó bo yega den un bar pa pidi un serbes, awel bo ta yega na Fast Ticketing Branch, bo ta haña un kontakto ku un persona ku ta bin yuda bo i guia bo. Una bo tin ku kiko bo tin ku hasi, etcetera, i nan ta bende bo un ticket pa bo bai biaha. Un servisio ku pa hopi tempo no tabata tei, pero awor tei bek ku Fast Ticket den branch. I si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel ku Inter Island Express di fast ku nan mesun avion. Esei ta e servisio ku nan tin. Ecogas tin bo bòter di gas. Si abo tin gas Ku bo ta usa hopi gas, por ta bo tin dryer, por ta bo bo ta hasi catering, nan ta instala un tanki i nan ta bin yen'é segun e nesesidat ku nan trùk. Pero, si bo tin e bòternan chikitu ku ta hopi popular owendia, e ora bo ta bai na tanki flip, paga na bentana, bo no mester ni baha for e outo. E personal ku tin despues ku bo kai paga, ta saka e bòter bashí, pone un bòter limpi, yen, nobo pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Ecogas. Na Tanki Flip e ta situá ariba e kaminda direkshon Shaba. Promé ku bo koba ta un ofisina di Ecotec, Atco etcetera. Awèl einan tin un drive thru. Na e drive thru bo ta paga bo kos. Einan bo ta bai. E kampion ta warda bo te ku tres ora i mei pa e dorau mahi mahi. E mochi di pargo, bai probechá, kumpr'é, e piská kòrá di plato, e chicheibi, tur t'ei, wou i boyo tambe t'ei. Bai kampion buska di bo awe. Paskel, nos ta bai kontinuá ku mas informashon na e momentunan aki, unda ku nos tin diferente kos kinan, no? Bo sa ku e e Romer Trading ta bai tin un Romer Run. Nan ta bai tin un Romer Run, anto e ta bai ta algu spesial pasobra e ta bai dia 30 di sèptèmber. Pero bo tin ku inskribí trempan. Bo ta bai ariba romerrun dòt kòm, anto e ora bo ta inskribí, pero e ta pa kompanianan. Abo ta inskribí komo doño pa bo empleadonan partisipá. E ta un run di sinku kilometer. Apart ku e ta di sinku kilometer, e ta tambe un momento di ambiente. 30 di sèptèmber, un djasabra atardi ku banda DJ, ke men bo ta bai, bo ta paga, e tin un preis, i ora bo yega bèk fo'i di e rònt, e ta sali einan di Roomba den Schotlandstraat, kaba einan, i ora bo kaba, e ambiente ta kuminsá tambe ku DJ i un banda popular di Aruba ku ainda nan no ke menshoná. Ami si sa kua, pero Nan bisa mi tene. Pero bo ta bai ta ta bai tin hopi hopi ambiente. Anto e ora ei nos a papia ku Majo Perez, Maria Jose Perez, ku ta executive marketing di Romar i nan a yama nos pa nos hasi un entrevista ku nan ariba e tema aki. A teki pa. Ok, nos ta kombersando ku Maria Jose ku ta representante di Romar. Konta nos ariba un sinku kilometer corporate fun run ku ta e Romar Run ku ta bai tuma lugar dia 30 di sèptèmber. Konta nos un tiki riba e proyekto aki, kon e kos a kuminsá i kiko por spera? Wèl, basikamente el a kuminsá ku e deseo di por trese kompanianan huntu pa hasi un aktividat konhuntamente. Once again, mi ta kere esaki nos ta. Práktikamente pionero den dje, den uni kompanianan, pa bisa kompanianan ku ta asta bende e mesun produkto, pero ta bai tin un momento ameno, un momento di fun, un momento di fitness, un momento di kuminda, di muzik. Wèl, e idea eigenlik ta, e konsepto di di e run aki eigenlik ta pa, once again, kompanianan por inskribí nan tim òf por inskribí nan empleadonan den e kaso aki. E ta un run ku ta bai kuminsá aki na Romar Trading mes, na Schotlandstraat 71, i lo kaba aki mes. E ta sinku kilometer, dus e ta fun run. I asta nos tin algun personanan ku a bisa nos kaba, nos ta bai kana, esei tambe ta posibel durante e run aki. Tamen ora bo gana tin premio? Klaro, nos bai tin tres diferente premio. Basikamente e promé ta parti di e konsepto tambe, unda ku nos no ke solamente tin un evento i pasa pret, sino tambe por duna bèk na komunidat. Den e kaso aki nos lo hasié ku nos lo tin komo parti di e rekaudashon di loke nos rekaudá di e di e rònt di inskripshonnan komo tal, nos lo ta dunando 3000 florin na un non-profit organization, den e kaso aki lo ta Edmund Harms Foundation. Anto importante e persona ku yega di un kompania di promé lugá ta e kompania ei lo haya e oportunidat di duna e premio aki na e non-profit organization. Tambe lo tin premio pa tur esnan ku òf pa e kompania ku bin mas kreativo. Dus kada kompania mester traha nan mesun franèl, nan mesun uniform. Di nos banda nan lo haya un kit ku pèchi, ku reusable bottle i algun otro kos. Pero boso ta enkargá di traha boso mesun fun shirt pa gana premio. Premionan basta nice. Tambe tin un otro premio ku ta enserá e kompania ku bin ku mas partisipante. Tambe lo haya un premio basta nice di Romar Trading. Ya, awor pa inskribí kiko bo tin ku hasi? Bo tin pakete? Sigur ku si. Wèl, eigenlik bo mester bai na romarrun dòt kòm. I ta bai tin ambiente tambe? Totalmente, totalmente. Dus apenas e personanan yega di nan run, Di biaha caba nos ta bay cuminsa scucha banda, music ta toca, ambiente, cuminda, bebida, dus e ta bay ta echt un momento ameno. Pero, pero hopi importante subi once again riba romarun dot com pasobra eynan bo ta bay haya specifica hasta di unda e run ta bay sali, cuantor, con pa bo haci bo pago y e diferente paketenan. Esey ta hopi importante. Nos tin cuatro diferente pakete, e basic cual bo ta inscribi cada empleado, y bo ta paga 35 florin pa cada empleado. E lo haya refreshments durante e run, e posibilidad di bin disfruta di banda, e lo haya pechi, algun material, su participacion, su bib. Pa empleado 35, nos tin un di dos pakete cu ta e gold, esaki ta 200 florin. Bo ta haya un tent, des na momento cu e run caba, bo ta bin yega na bo tent cu bo team di empleadonan, anto bo ta, bo por sinta, bo ta por tin stoel kico, tambe refreshments, etc. E di tres pakete ta e silver, esaki ta 260 florin y esaki ta inclui tambe tur loke mi a menciona cu tent, cu stoel, pero tambe den e 260 ta inclui cuater entrada pa cuater participante. Claro, semper bo agrega mas, esey tambe bo lo wak via e pagina. Y importante tambe cuater bucket di Amstel Ultra, Ultra cu ta cu menos caloria, un persona cu acaba di core por enjoy esaki. Y nos tin por ultimo e Platinum package cual ta inclui as aforementioned tent, refreshments, pero seis participante ta inclui den e budget aki y seis bucket di Amstel Ultra. Dus echt ta bay ta un momento pa disfruta despues di e run. Ya. Ke men bo invitashon e ora, tin un kandidat limitá etsetera, e ta kai riba un djasabra, e tin banda, DJ. Korektamente, si. Dus, ya kaba nos a kuminsá haya kompanianan ta registrá, ta yama, ta puntra, nan ta trahando nan tim. Nos tin un kantidat limitá, dus no pèrdè di inskribí mas pronto posibel pa bo no keda afó, pasobra di bèrdat e ku e bandanan ku ta bai tin, ku e DJ, ku e ambiente ku ta bai tin e atardi aki na Romar Training ta bai ta algo nice, algo speshal i nuevamente un regalo ku bo ta duna bèk na bo empleado e ta un sorto di insentivo, un sorto di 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 motivashon tambe, pasobra mi ta kere ku ta bai ta un momento speshal i hopi nice, hopi ambiente manera bo a menshoná Speed. Asina ta Romerrun dot com bo tin ku bai i bo ta registrá bo trahadónan i paga pa nan pa nan partisipá i ta un fiesta ta bai ta despues tambe despues di run ku ambiente ku DJ i tambe un banda ku lo bai toka tambe kos un ambiente kompleto den kural di Romer na Schottenstraat. Mientras tanto tambe Botanica Oro y Plata. E ta keda net patras di warda di polis bieu den Zuidstraat. Sí, den Zuidstraat e ta keda. Anto mi kier a bisa bo ku nan tin un lokura di baratio ariba imagennan, sensia i hopi kos mas ku nan tin inanan i bo ta haya 70% di deskuento. Nan tin ku kaba tur kos ku tin den un stok nobo ku nan ta bai kuminsá drenta i nan ke Duna e kosnan aki na prijs spesial. Por ta tin konan ku ta bal un suma, bo ta bo ta haya e e kon ku ta bal dos òf tres heldo, bo ta haye pa sinku heldo, bo ta haya tres di nan. Ehèmpel, 70% di deskuento. Imágennan tambe ku nan tin tambe di diferente santo, tur ta bai na prijs spesial. Kuadranan ku santonan tambe ta bai na prijs spesial. Awanan di holó ku nan ta yama, mi bisa. Yama plaka, yama kiko, tur eseinan na prijsnan di ganga. Bai buska di bo, bai buska di bo. Awo pasobra da botanica oro y plata tin baratio y si abo ta un hende cu ta gusta e conan aki, ta bo chens pa haye na prijsnan special. A teki pa abo, so awe mi ta tene nan cerca nan y mi a logra e siguiente imagennan pa abo tambe pa bo yega na Zuidstraat patras di warda di polis bieu. Aruba nos ta aki den Zuidstraat pa ser exacto na e Botanica Oro y Plata. Nos ta aki na Oro y Plata e Botanica pasobra nos kier awe bin trece algun informacion ariba e ofertanan prijsnan special cu nan tin pa e pueblo di Aruba. Caminda bo ta haya diferente producto, manera nos ta mustra bo aki, diferente producto Ku nan tin i nos ta kombersá ku nan mes, imágennan tambe, hopi kos mes nan tin ki nan medayanan i un kantidat di kos mas ku nan tin na preis spesial. Preis nos ta papia di 50% kumpra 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 tambe si bo kier bo ta kumpra kos haya e. Tres pa sinku florin y un cantidad di cos mas. Pero Ronnie Wernet ta bay conta nos un tiki ariba e ofertanan aki. Señor Wernet un feliz dia. Nos ta aki y conta nos un tiki. Bosnan a lanta cu un oferta special pa tur hende pasobra bos ke sali tur cos pa stock nobo drenta. No, e ta sita aki ku nos ke bin ku un renobashon, pero komo tin sierto produktonan ya tin basta bisa tempu kaba, anto lo nos pone nan bai na mitá preis, tin ta bai te na 70% di deskuento i por ehèmpel ta medayanan por ehèmpel ku ta tres florin pa un lo bai haya sinku pa Bisa tres florin of dos, ta depende cuanto bo cumpra, mas bo cumpra, mas e prijs baha. Kico precies tin cu e hendenan ta gusta y ta bay na prijs special, por ehempel? Por ehempel, kinan ta bende hopi belon, ta bende perfume den boter chikito, eseinan tur ta bay mas barata tambe. Tur producto ta bay mas barata. Y bo tin imagennan tambe? Si, imagennan tambe tur ta bay na mitad prijs. Tur ta bai na mitad prijs. I hera te 70% di descuento. Bo tin un numero di telefon, kon por yega na bosnan, ki ora bos ta traha? Nos ta traha di bisa di ocho or pa djedos or i di awor nos ta bai di un or pa seis or. Un or pa seis or. Ok, tur hende ku ta buskando imagennan i kuadranan di diferente E santonan etc. Bo ta bin ki nan y bo ta haye. Bo ta haye aki na e Botanica den Zuidstraat, patras di ex warda di polis. Eynan nan ta situa. Tur e konan aki, ya, bo ta mira nan, esaki ta imagennan ku nan tin. Ku ta bai na preisnan spesial. Tur mester bai. Bo ta mira e diferente santonan ku tin ki nan imágennan ku tin i tambe e diferente awanan ku tin tambe ku bo mes por mira kada un tin nan mensahenan ariba dje. Mane bo ta mira e kinanan i mi ta invitá bo pa abo pasa pasa na e botánika e oro i plata. Oro y plata den Zuidstraat. Nan ta warda bo patras di ex warda di polis pa asina bo tambe busca di bo. Bin ki nan y busca tur loke ta esencianan y tambe imagennan y hopi cos mas, e bukinan di soño y un cantidad di cos tambe cu nan tin ki nan pa bo reza, e rosarionan, tur bo ta haya aki na Botanica Oro y Plata. Cosnan Spesial ku nan tin pa bo, esensianan diferente, esensianan ku bo ta bo ta bo ta usa pa na kas etsetera, tur nos tin aki na Botanica Oro y Plata. Un lugar konosí pa añas ku ta bende e tipo di kosnan asina y awor aki nan ta saliendo for di hopi kos pa bin ku un stock nobo nobo den e negoshi y ta p'esei mes nan invita bo pa bo probecha di e preisnan Spesial ku nan tin aki na Botanica Oro y Plata. Pasa awe mes, Zuidstraat, patras di ex warda di polis, esun bieu ku nan tin den Wilhelmina sa, patras dje ta Zuidstraat y nan ta warda bo. Yega, bali ex Tivoli bin ariba, e parking lot, eynan nan ta situa. Pasa awe mes, nos t'ey pa sirbi bo. Ku preisnan di ganga ariba loke ta imagen, esensia, tur e konan ku nan tin ki nan den stock ta bai na preis di ganga, 70% asta di deskuento bo ta haya awor aki. Yega! Ya bo sa, probechá, bai buska bo esensia, bo bo huma, bo huma bo kas ke kone i bo mester kore ku fuku i tambe bo awa dushi nan ku tambe nan tin pa bo i nan pa bo mòp bo kas tur e kone i. Bai p'e, bai p'e, bai p'e, bai p'e. Nan aprovechá pasobra ta ganga tin awor ki e e imágennan tambe di santunan tur tei na preis spesial. Patras di e warda bieu di polis ki nan di Zuidstraat, einan e ta situá. A bira un norma 55 minuut, ma nos bisa bo na inicio di nos informenan, awe ta Dia Nacional di nos isla ruman Boneiru. Nos manda masha felicitacion, ko, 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 ko. P'esei Canal 55 no ta on ku notisia wea, no? I nos a un par di pregunta riba e dikon nos no ta den na television awe, ta pasobra e ta dia liber na Boneiru i komo tal e E Canal 55 ku ta un kanal di Boneiru no ta traha awe. Nan dia liber, nan dia nashonal, nan tin nan mesun eventonan tambe einan na Boneiru. Nos ta pendiente pa e video di Benny pa asina nos mustra bo e e e selebrashon pues, manera mi bisa bo, di e dia nashonal di Boneiru. Awe e diputado a dirigí su mes. No, no, no. Esun ku bo mester a download papi. E esaki, e diputado a dirigí su mes na e komunidat boneriano i a hasi un apelashon pa union i pa e pueblo boneriano por kapitalisá riba e oportunidatnan ku Boneiru ta ofresé awe. Probablemente oportunidatnan ku kisas no tabatin ayera, pero ku awe den e maneho nobo, den e e gobièrnu nobo, pero tambe den e e relashon nobo ku Boneiru tin awor aki ku Hulanda, ku awendia tin hopi mas oportunidat pa henter e pueblo boneriano. Selebrá un dia tan importante pa nos isla. Un dia kaminda nos ta konmemorá nos historia, nos kultura i sigur tambe e potensial grandi ku nos tin pa futuro. Nos ta un komunidat diverso, ku hendenan ku a nase kinan, pero tambe ku a nase otro kaminda, ku a lanta ku otro idioma banda di nos dushi papiamentu. Loke ta hasi nos poderoso no ta nos diferensianan, pero ta loke nos kada un tin en komun. Loke nos tin en komun ta e amor grandi ku nos tin pa nos isla. Awe nos ta selebrá e loke ta hasi nos úniko komo isla. Nos tin un isla ku paisahenan bunita, ku un kultura, Historia i tradishonnan ku ta riku i bibu. Nos. Nos ta un isla kaminda nashonnan ta bini huntu pa forma un komunidat. Un isla ku un futuro briyante i próspero. Nos ta orguyoso di ken nos ta i unda nos ta bai. Ban pone nos diferensianan un banda i huntu ban determiná nos storia i nos futuro. Dios bendishoná kada un di bosnan rikamente. Felis Dia di Boneiru! Esei ta e Elvis nobo, Hennison Tielman i nan na nos isla ruman Boneiru. Felis dia pa boso tur i banda tambe na Rincon, na Playa, Antriol, na tur loke ta e barionan i distritonan di nos isla ruman Boneiru. Mañan Dòkter Horacio Oduber Hospital lo tin hunto ku pediatra Dòkter Luisa Rafael Cruz nan lo tin un sekshon speshal riba nan página di Facebook di hospital. Esei ta bai pasa pa djesunor di mainta. E ta bai la pena pa abo ku tin yu chikitu mira e E e programa special aki ta riba Facebook, e ta e pagina di hospital. Djesunor di mainta mañan, pediatra Luis Rafael Cruz lo dirigi e e e e no e programa aki y e live session yama Ami Cubo. E ta yama e tema ta Nos Muchanan y e ta djaweps mañan shete di september. Pa djesunor di mainta y den e caso aki nos ta pidi tur hende pa ta pendiente pa asina bo por sigui di cerca bo mira e hopi informacion lo tin presente den e live session aki. Ami cu bo topico nos muchanan pediatra Luis Rafael Cruz lo presenta esaki mañan djaweps shete di september pa djesunor di mainta ke men wak bo ta claba manera bolo preto na bruid. Mientras tanto tin un invitashon pa reunion informativo pa penshonadonan di SVB Kòrsou. Invitashon pa reunion informativo pa penshonadonan di SVB Kòrsou. Pa medio di esaki e komishon ku ta trata e tópiko di penshonadonan Sociale Verzekeringsbank, SVB, di Kòrsou kier a hasi un invitashon. E komishon a keda instalá pa trata e tópiko di penshonadonan Sociale Verzekeringsbank, SVB, di Kòrsou. Ta invitá òf kier a invitá tur esnan ku ta risibí aktualmente penshun di behes i ku a risibí e karta durante aña 2017 tokante redukshon di 10% i di e kerstbonus na desèmber 2016 pa un reunion informativo. E fecha, nuebe di sèptèmber 2023. Djasabra, mi ta ripití, djasabra nuebe di sèptèmber 2023 na Teresita Center na San Nicolas di nuebor pa diesunor di mainta. Por kuminsá registrá di ocho di mei di mainta pa reunion start eksaktamente nuebor. Importante ta pa informá e komishon e AO number di SVB Kòrsou. E number aki por hañ'é sea den un karta ku a risibí di SVB Kòrsou òf e ta aparesé ariba e statement di banko ora ta risibí e penshun. Ta pidi pa bini ku e AO number aki. E komishon ta apresiá un aporte di sinkuenta florin pa kubri gastunan dje kaso ku lo bai kuminsá pronto. Ya tin un abogado apuntá pa entamá e kaso. Esnan ku djasabra kaba kier a hasi nan donashon tin e posibilidat pa hasi esaki en efektivo. Na e reunion lo splika mas di e kaso. E komishon ta konsistí di e damanan Mary Werleman, Sylvia Koolman, Francis Figaroa i tambe kabayeronan Eric Ellis, Ramiro Boekhout i John Bernadina. Si ta desea algun informashon por tuma kontakto ku e sekretaria señora Mary Werleman na number di telefon 748 6738. Mi ta ripití, 748 6738. Den nòmber di Komishon di Penshonadonan SVB Kòrsou, un saludo kordial. Esei te. Pascal, bo tin algo mas? No. E, um, den parlamento di um, Hulanda um, a papia un dado momento awe atende un asunto ayer of awe riba kiko e autoridad di gobierno dimisionario ta of no. E gobierno di Aruba a gamble, ah, kere na bai na, na Alto Vista, bai reza pa Na rodia, na tur e stashinan. Na tur e stashinan nan kere bai reza pa parlamento di Hulanda bisa pa gobierno di Hulanda ku tende bo no por handle ku Aruba pa goberna mal laga e gobierno nobo na november. Wel, Maske ku gobièrnu hulandes a dimisionario, Tweede Kamer a oblig'é pa sigui atendé tur punto ku tin habrí pa loke ta trata Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Nan no ta konsiderá komo kontroversial i ta haña nan, es mas, asuntunan ku urgensia, nan ta entre otro, e refinansiamentu di un punto dos mion florin, ku ta mas ku seishent mion euro, pa herstarting di Ennia. Einan gobièrnu di Kòrsou drumi den lus bèrdè, laga Ennia, e doño di Ennia hasi desasí ku plaka di di spar, plaka di penshonado, plaka di seguro. Awor ku Ennia den problema serio na Kòrsou. Aparentemente na Aruba e ta diferente, akinan si e Centrale Bank a Sa di protehé mas ku por, tantu Ennia komo Banko di Karibe, pero na Kòrsou e kos a bai basta fout. E hoki Hulanda mester bai hinka un punto dos mion florin, bion, miliard, pa skapa Ennia, imaginá bo. Pero nos ta guera ku Hulanda, nos no ta gusta Hulanda. Reforma ekonómiko, gobièrnu tin ku hèndel, i tambe e enbio di detenidonan antiyano i arubiano bek pa nan pais. Ke men gobièrnu di Hulanda ta trahando riba un sistema ku tur preso rubiano manda nan bek Aruba, Hulanda mester no por tin pone nan pasobra aki nan tin lugar ni pa e rubiano aki nan. Ora bo manda e rubianonan na Hulanda nan ta manda e Kòrsou bek pa Kòrsou i esun di Sint Maarten bek pa Sint Maarten. Pa dia diestres di sèptèmber lo bai tin un bijzonder debat den kual Tweede Kamer lo ke sa kiko ta e proposishon ku tin pa pago bèk di e un punto dos milyard i tambe kon leu ta ku e reforma ekonómiko di e islanan. Ke men e kuestion ku Minister Presidente a bisa no Hulanda tin purá nos tin tempu te novèmber nos por pensa. Diestres di sèptèmber Tweede Kamer ke tene di gobièrnu Di señora Van Huffelen, kon leu bo ta ku Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten riba pagamentu bèk? Laga e labijan kore. Ke men nos ta bai sigui e kasonan aki di serka, si no bintinuebe di sèptèmber ta dia ku tin Koninkrijksministerraad, antinan bo por spera ko. Ke men laga nos sigui di serka kiko ta bai sosodé próksimamente. Nos lo ta pendiente di e relashon Hulanda-Aruba den e siguiente Simannan. A bira dos or mas cinco minuut y ta ora pa nos bisa bo. Emití un peticion hopi special pa e mayornan, pa e mayornan, a teki, mi ta manda purá purá pa bo Benny, pa e mayornan pa por fabor nan ta pidi e mayornan ku ta buska nan yunan na Montplaisir por ehempel bases pa no para auto ariba zebrapad. Dora bo tin ku hasi mas mas kopa nan wak ya asina. Pa no para auto riba zebrapad, pasobra zebrapad ta pa e muchanan crusa y si bo para e auto net riba e zebrapad bo por haya un cayente si polis pasa, pero tambe bo ta stroba e pasada di peatonnan, muchanan cu mester crusa bay na auto cu nan mayornan. Ta un peticion cu nan ta haci pa tur mayor cu tambe ta pasa e banda y ta busca nan yu pa please no para auto ariba zebrapad. Un peticion cu nan ta haci pa asina evitá pa evitá e tipo di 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 situashonnan ku bo presentá pa motibu di paramentu di outo kinan mucha nan por krusa riba kaminda outo dal nan etsetera anto nos ke evitá esaki dis para bo outo un kaminda ku no ta riba zebrapad. Nos yega na final di otro notisiero di Enfoke pa e dia dje awe e kabritu a yega pero mari pará Patrick ke hòmber bai parti kabritu vários kaminda pasobra hasta indio a dal e kabritu i el a mare tambe. Sí, el a manda mi koe di tremendo. Awel, e ora ei mi ta bisa bo mesora ku e nos tambe ta bai p'e awo, ku su funchi i su banana nos ta bai dal e kabritu den nòmber di e pueblo boneriano, e hòmber di Nort Saliña, Buchi Kunuku, Jairo Evers a pre a ku e reseta di. El a manda bisa ku e no ta traha merdia. No, ta riba bou ta parti kumina. Pero ke meta kla, fe kuater ora di mardugá ta riba pia pa kushiná pa tur hende. Ku reseta di payuko di Boneiru. Di regalo snack. Anto e ta manda bisa bo speed no hasi afsprak paso e ta habri merdia. E no ta traha. Ke men pa nos bula pa nos bula den su taxi. Den su taxi bam bam basu bam bam basu rondo. Selebrá dia di Boneiru. Mi tin ku bai mi kas si pero anyhow. Pero esei ta e Aruba. Pero por si Danki. acaso si bo no yega cas ya nos a adelanta cu ta pa culpa di Buchi Cunucu. Buchi Cunucu. Jairo Taxi Evans. kuater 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 Hamza Nicolas. No, mi sa bisa di bia pa Recherche busk'e ta. Recherche. Recherche. Mara so seshinan. Aruba danki. Awe ta charanson. Un sunchi dushi pa bosnan, djaranson dia di tur kurason, dia di manda sunchi di yena ku amor. Anto pa kas tambe na Kamay 91, un sunchi dushi pa bo mami. Anto e pueblo tambe di mes tur kos bon pa boso. Paskel. Katy bo na bisa bo tin ku korigí e edat. 25 aña la hasi. Pero mi bisa nadie da, tabo ta, tabo ta hasi bieu. Ama man un sunchi di, di, di happy birthday. Happy, well, en todo caso, eh, un pabien ainda na mi prima, e ta bo bisa, danki, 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 pero mi ta scucha, mi ta lesa nada di unda. E ke men danki no ta yena mi tanki. Bo tin ku manda bisa unda e kosta, pa nos por pasa bebe un salu. Un biña na bo nomber. Ta yu di mo Betty ta, no ke men. E e e higra sa, ta paskel ta. A bira dos or mas nuebe, pasa un feliz tardi, mañana merdia nos ta den mesun ora, den mesun emisora. Te mañana.